א גוט מארגען, זונטאג פרשת ראה, אונז זעמיר יעצט דא אין סקולע אין שווייץ, און מיר גיימיר מאכן דעם שיעור יעצט באלד איז דא א מנין, מ'גייט דאווענען און מ'גייט דאווענען נאכדעם נאכאמאל, ס'איז געווען א שיינע שבת דא צוזאמען, שבת אחים גם יחד, יא דער עולם האט הנאה געהאט? הערליכע שבת געווען, וואו. קודם כל די וועג ארויף דא האט מען געזען א מה רבו מעשיך ה', די בערג עפעס נישט פשוט. די בערג זענען געווען עפעס הערליך שיין, מען קען זען אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט וואס האט דאס באשאפן, און אז אונז קען מיר דאס enjoy ען סתם צו קוקן און זען, איז דאך א מורא'דיגע זאך. מיר האבן געהאט דאנערשטאג ביינאכט האבן מיר געהאט דא א קומזיץ, יא, מיט בעסטע רבי, און מיר האבן פארברענגט ביים פייער, עס איז געווען זייער שיין, מען האט זיך געגרייט אויף שבת קודש, און אזוי בין איך געוואר געווארן אינמיטן, האט איינער געזאגט אז דער רבי זכרונו לברכה, חוץ, כ'מיין נאך אסאך צדיקים אויכעט, ווער נאך האט ער אויסגערעכנט? די בריסקער רב מיט שאצער רבי, וואס א גרויסע צדיקים זענען געווען דא, רב וואזנער, און די היינטיגע וויזשניצער רבי, די סאטמארע רבי, און איך האב געוואונדערט, געווען דא איז א גרויסע number צו זאגן געווען דא, אבער איך האב געזאגט דא, איז צוגעקומען א איד נאכדעם צו מיר דא, א איד וואס איז נאך פון די רבי'ס חברה'ס מענטשן, רבי אברהם שווארץ פון לאנדאן, ער זאגט מיר ווען איז די רבי געווען דא? פארהער מיך נישט, איך ווייס נישט. מ'האט געזאגט ער איז דא געווען. ניין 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 ניין, ער ווייסט פונקטליך, ס'איז געווען צוויי שבתים וואס דער רבי איז געווען אין שווייץ, אין תשי"ב און י"ט. און ס'קען נישט זיין אז ער איז געווען דא, ווייל איינמאל איז ער געווען אין גרינאן, איך געדענק נישט די נאמען, און די צווייטע מאל איז ער געווען אין שולץ. און איך ווייס נישט, ווען איז ער געווען דא? האט מען אנגעהויבן א גאנצע investigation, כ'האב אנגעהויבן זיך נאכפרעגן, בין איך געוואר געווארן אפאר זאכן דא. כ'בין געוואר געווארן אז די האטעל טאקע איז א פלאץ ווי גרויסע שרים מיט שרייבערס מיט דיכטערס מיט גרויסע, איך רעד פון די גוי'אישע וועלט, גרויסע חברה, זענען איינגעשטאנען אין דעם פלאץ, און ס'איז געווען א גרויסן גראף וואס האט עס נאך געבויט, און ס'האט מען געבויט נאך אין תרכ"ד האט מען געבויט דאס. דאס טייטשט, ס'איז געווען וויפיל יאר? 12 יאר פאר די די צאנזער רב תרל"ו. ס'איז יא, 12 יאר פארן צאנזער רב'ס פטירה האט מען שוין געענדיגט בויען דעם פאלאץ דא, דעם דעם פלאץ ווי אונז זעמער יעצט. סאו ס'מאכט sense קודם כל אז דער רבי קען זיין געווען דא. okay. אבער ער זאגט דאך אז ס'איז געווען נאר צוויי מאל וואס דער רבי איז געווען אין שווייץ אויף שבת, וואס וואס איז געווען א חוץ פון דעם וואס איז נאכן קריג. האט מען געמאכט נאך א investigation איז מען געוואר געווארן אז ביז טאקע די nineteen sixties פלעגט מען רופן דאס פלאץ נישט סקול, מען האט עס גערופן שולץ. אה, איז עז איז ער געווען גערעכט רבי אברהם. די רבי איז געווען אויף שבת אין שולץ, און די רבי איז געווען דא, ווייל דאס האט געהייסן שולץ. האט מען געוואלט זען ווען איז עס געווען ווען די רבי איז דא געווען. ער איז דאך דא א גאנצע יאר, עס איז דאך דא 52 וואכן. איז מען געוואר געווארן נישט מער נישט ווייניגער אז די רבי איז דא געווען שבת פרשת ראה. איך זאג, wow, דאס איז שוין א מורא'דיגע זאך. די רבי איז געווען שבת פרשת ראה. בין איך געגאנגען נאכקוקן שנעל ווען קומט אויס שבת פרשת ראה תשי"ט, איז געווען שבת געווען כ"ה אב, מוצאי שבת געווען כ"ו אב, האב איך געגעבן א שנעלע קוק אריין, יעצט האלט מען 76 יאר שפעטער, האב איך געזען אז דעם שבת גייען מיר דא זיין, גייט זיין כ"ה אב, די זעלבע exact date, און מוצאי שבת גייט זיין כ"ו אב, אין שולץ, פרשת ראה, דא במקום שהתפללו רבותינו, און נישט נאר דאס, ס'איז דא א קוואל דא וואס דער רבי האט געטרינקן פון די מינעראל וואסערן, און ס'איז דא א קוואל ווי דער רבי האט זיך גע'טובל'ט, הגם יעצט איז שוין דא א מקווה דא, מ'האט געבויט אין דעם האטעל א brand new מקווה, ביסט געווען אין מקווה דא? ס'איז שיינע מקווה געווארן, מ'דארף זיך אביסל מכניע זיין אריינצוגיין, דאס איז א עליה לצורך ירידה, מ'גייט ארויף און אראפ, אבער ס'איז זייער א שיינע מקווה וואס מ'האט געבויט דא. אבער דער רבי איז דא געווען און דער רבי האט געדאווענט דא און דער רבי האט זיך so ס'איז געווארן ס'קען זיין די עולם קען זיך נאך אריבער כאפן אויף שבת פרשת ראה צו זיין ראה איז ראשי תיבות רבינו היה אצלינו דער רבי איז דא געווען שוין okay so דאס איז אינטערעסאנטע discovery ס'טייטשט דער רבי איז דא געווען תשי"ט 20 יאר שפעטער exactly איז ער אוועק ל"ט כ"ו אב תשל"ט, און 47 יאר שפעטער איז דער ערשטער יואלי דא אויף שבת צו זיין דא כי טוב, 47 איז כי טוב, יואל איז גמטריא 47, און שוין מ'קען נאך רעדן אסאך רמזים, so דאס איז נאר די ערשטן טאג אין פרשת ראה, so יעדן טאג גיימיר זען צו מ'קען געוואר ווערן נאך סודות לגבי דעם ענין דא, אז אפשר קען עס זיך אריבערכאפן נאך דעם עולם דא אויף שבת און מאכן א סאטמאר בית מדרש דא געהעריג. לחיים לחיים. ironically אלע די secrets האבן מיך אויסגעזאגט א בעלזער חסיד דא. so מ'דארף מברר זיין וואס גייט פאר. אויף ס'איז א בעלזער רב'ס יארצייט די וואך אויכעט. יא, כ א ו'? ווי האלט מען עס היינט? י ט. אה, י ט, דערמאנט מיך טאקע אז די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט געווארן י ח? אוי. לאמיר זען. וויאזוי קען מען געוואר ווערן די זאכן? וואס? י ט, אה. שוין, הערטס אויס וואס גייט פאר. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט געווארן נתנדב דורך ר' מרדכי יצחק שווארץ, לעילוי נשמת זיין געטרייע cousin און א ידיד וואס ער איז אויפגעוואקסן מיט אים אלע יארן, וואס איז אוועק ליידער אלס בחור, און געהייסן אליעזר בן יהודה, א בחור אליעזר עליו שלום בן יהודה נריואר בריל, ער איז אוועק אין אוקריינע אויפן פליגער מיט נאך צוויי בחורים, ווער עס געדענקט די שרעקליכע מעשה, און ער איז געווען דארט אין מקומות קדושים, זיכער אז אז מ'זאל לערנען לעילוי נשמתו וועט זיין א גרויסע זאך, ווייל די לעצטע זאך וואס ער האט געטון איז געווען דארטן מקומות הקדושים, און יעצט קען מען פועל'ן נאך סאך מער, ווען מ'איז נישט אויף די וועלט קען מען פועל'ן נאך מער, און זאל די אייבערשטער העלפן טאקע עס זאל זיין לעילוי נשמתו. so לאמיר אריינגיין דא אין די פרשה ווייל באלד האלט מען שוין די צווייטע מנין, ווי האלט מען שוין? מ'גייט זיין די ערשטע מנין, די צווייטע מנין, און ס'קען נאך זיין אפשר א דריטע מנין אויכעט. אבער אונז וויל מען נישט צו שפעט זיין ווייל ס'נאך דא דער עולם גייט נאך ארויספארן פון דא, נישט ווייט פון דא איז דא אפאר לענדער, אונז זעמיר טאקע ביים אין שווייץ, אבער נישט ווייט פון אסט עסטרייך און נישט ווייט פון ליכטנשטיין, ליכטנשטיין נישט פון קראסנא, דאס איז ליכטנשטיין, די שטאט ליכטנשטיין, ס'איז א לאנד. און נאר אין Italy אויכעט. זיי זענען ממש אזוי שלש ארצות, ווייט שלש ארצות. און ליכטנשטיין איז איינע פון די קלענסטע לענדער אויף די וועלט. מען קען אריינגיין, שפאצירן און ארויסגיין די אנדערע זייט גרעניץ. שוין. לאמיר אריינגיין דא, דא זעהן מיר מען רעדט וועגן אריינגיין אין לאנד, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו אז דו וועסט נישט אריינגיין, במילא איז ער געקומען אין גאנץ פרשת דברים איז ווי דער אייבערשטער זאגט פאר פאר משה רבינו זאגט פאר די אידישע קינדער קודם אביסל מוסר, נאכדעם געבט ער זיי ברכות, און נאכדעם גייט ער צו פארציילן ווייטער, דא האלט מען אונז קאפיטל י א פסוק כ ו, ראה ליום ראשון. ראה, זע, אנכי נותן לפניכם, איך געב פאר ענק היינט ברכה, דאס איז בענטשונגען, וקללה, און קללות, שעלטונגען, וואס דאס גייט געזאגט ווערן ביי די הר גריזים און ביי הר עיבל, ווען עטס גייטס אריינגיין אין לאנד, העט עטס זען דארטן הר גריזים און הר עיבל, און דארט גייט געזאגט ווערן די ברכות און קללות. און פארוואס זאג איך דאס? לאמיר זען וואס תרגום זאגט, חזי, זע, דאנא יהב קדמיכון יום בדין, איך געב ענק דא פאר ענק ברכאן ולבטן, ס'וועט זיין בענטשונגען און קללות, את הברכה אשר תשמעו על מצוות ה' אלקיכם אשר אנכי מצוה אתכם היום, די בענטשונגען וועלן זיין אויב עטס וועטס הערן נעשה ונשמע, עטס וועטס מקבל זיין, עטס וועטס הערן אלע מצוות וואס דער אייבערשטער ענק גאט האט ענק באפוילן היינט. אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אז מצוה איז נישט נאר א לשון פון commandments און laws און זאגט דו מוזט דאס טון אזוי, נאר מצוה איז מלשון צוותא חדא, פון connection, דער אייבערשטער זאגט, וויאזוי ווילסטו זיין נאנט צו מיך, צום אייבערשטן, איך וועל דיך געבן עצות, איך וועל דיך געבן 613 עצות וויאזוי צו טון זאכן וואס דארפסט ווערן נענטער, און צו טון נישט צו טון זאכן דורך דעם ווערן נענטער, אשר אנכי מצוה אתכם היום, און צו טון די אלע זאכן וועט איר זיין געבענטשט, ווייל עס וועט זיין נאנט צו מיך. און אז איינער וואס איז נאנט צום אייבערשטן איז א געבענטשטער. יתברכון אם תקבלון לפקודי ה' אלקיכם, דאנא מפקד יתכון יום ודיין. והקללה, און די שעלטונגען וועלן זיין אם לא תשמעו אל מצוות ה' אלקיכם, עטס וועטס נישט צוהערן צו די מצוות פונעם אייבערשטן, וסרתם מן הדרך, און עטס וועט זיך אראפציען, אראפטוען פונעם וועג אשר אנכי מצוה אתכם היום. פארוואס? ללכת, ווייל עטס ווילסט גיין אחרי אלהים אחרים אשר לא ידעתם. עס גייט נאך פרעמדע אפגעטער וואס עטס האט זיי נישט געקענט פון פארדעם אפילו, עטס האט געטראפן עפעס נייע אפגעטער דא, און עטס גייטס ענק דא מיט דעם connect ן, עטס מיינטס אז דארט וועט עטס טרעפן connection, און אזוי ווי איך האב שוין אמאל געגעבן די פשט, אזוי ווי די פאריגע וואכעדיגע פרשה שטייט השם לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלהים אחרים, איז דער אייבערשטער געבט אונז, אזוי ווי איינער זאגט איך וויל דיך געבן שפע, איך וויל דיך געבן די בעסטע וויינען, איך וויל דיר נאר ווייזן וויאזוי צו טון, all דו דארפסט טון איז, האלט דעם בעכער אזוי. האלט עס נישט לינקס, נישט רעכטס, האלט עס גראד, און איך גיי גיסן. און דו וועסט באקומען די בעסטע שפע, וויינען, השפעות טובות, וואס דו דארפסט האבן. קומט איינער זאגט ער, נע, איך האלט עס אזוי. דער אייבערשטער איז גענוג גרויס ער קען עס לייגן. איך הער. ושם לכם פן יפתה לבבכם, דער אייבערשטער זאגט, לכם, איך היט פאר ענקער וועגן, עס האט נישט באקומען דער שפע, עס האט נישט, ולא יסיתן את יבלך, עס האט נישט באקומען די שפע מיט אלע זאכן, עס איז וסרתם מן הדרך, עס איז אראפגעגאנגען פונעם וועג. אשר אנכי מצוה אתכם היום, איך געב ענק א וועג וויאזוי עטס קענטס connect ן צו מיך, אבער עטס גייען א אנדערע וועג, ללכת אל החרם אשר לא ידעתם, דעמאלטס העט עטס נאר connect ן זיך צו אלע קללות וואס מ'גייט געבן, וואס מ'וועט זאגן דארטן ביי די הר גריזים און הר עיבל. און לבטן, די אלע קללות, אם לא תקבלון פקודי לשם אלהיכם, וססתם מן ארחות עס איז אראפגעגאנגען פונעם וועג, דער רמ פקד יסכון יום בדיין, דעם הך בשר תאוות עממיו, דלא ידעתן, זאגט פסוק כ"ט, והיה, און ס'וועט זיין, והיה איז אייביג א לשון שמחה, ווייל והיה איז אויך מרומז די י' ק' ו' ק', אז דאס איז רחמים, ס'וועט זיין גוטע זאכן, כי יביאך ה' אלקיך אל הארץ, דער אייבערשטער וועט ענק אריינברענגען אין דעם לאנד אשר אתה בא שמה לרשתה, זאלסט קומען דארשן צו ירש'ן, ונתת את הברכה, און דעמאלט זאלסטו געבן דעם, די וועלכע וועלן זאגן די ברכה, די בענטשונגען, על הר גריזים, towards הר גריזים, ואת הקללה, על הר עיבל, די זאלן זיין towards הר עיבל, די צוויי בערג דארטן, ס'שטייט נאך עד היום הזה, די הר גריזים און הר עיבל. כ'האב געהאט איינער פון די שומרי החק האט מיך געוויזן טאקע אז זיי זענען געווען אין ארץ ישראל, זיי זענען געגאנגען באזוכן דארטן וואוינען די שומרונים וואוינען דארטן, און זיי דארטן נאך הר גריזים הר עיבל, האט ער געוויזן פאר מיך דארטן, זייער אינטערעסאנט. ויהי אריו אל הנך ה' אלוקך לארעא דאת עלי לתמן למרסא ותתן יתמא ברכיו על טירא דגריזין ויתמא לטאטיו על טירא דעיבל. הלא המה ויעבר הירדן, ער גייט אים געבן די longitude מיט די altitude, ער גייט אים זאגן פונקטליך ווי דאס קומט אויס, דער הר גריזים און הר עיבל, דאס איז נאכן עבר הירדן, איינמאל האט שוין אריבערגיין דעם ירדן, אחרי דרך מבוא השמש, נאכדעם וואס עס גייט דורכגיין דעם וועג ווי די זון גייט אויף, וואס הייסט די וועג ווי די זון גייט אויף איבעראל, נאר עס איז דא אמאל איך האב אמאל געהערט אז ס'דא פלעצער וואס הייסט Sunset Highway, פארוואס הייסט עס Sunset Highway? ווייל ווען מ'פארט דארטן איז די זון פונקט אויסגעשטעלט אז די זון שיינט אויף דארטן איז יעדן צופרי ווען מ'פארט דורך דארטן איז דארף מען אנצינדן די shades, מ'דארף אנטון אזוי, מ'דארף פארן אזוי, ווייל די זון שיינט דארטן אונטער, איז ממילא איז געווארן שוין די גאס ווערט אנגערופן די Sunset דרך מבוא השמש, די DMH, די דרך מבוא השמש, ס'איז די BQE, ס'איז די DMH. בארץ הכנעני, אין דעם לאנד כנען, היושב בערבה, דארטן וואס איז שוין אויף די גראדע פלאץ דארטן, די כנענים וואס וואוינען דארטן, און די בערג זענען מול הגלגל, ס'איז ווייט אבער קעגן איבער פון דעם גלגל אצל אלוני מורה, וואס דאס איז ביי די פלאץ וואס, די גראדע פלאץ וואס הייסט אלוני מורה, צו מ'שוין געהערט אלוני, די פלוין פון ממרא, so די פלוין איז אין ענגליש הייסט עס די plain. יא, די rain אין די rain אין Spain stays mainly on the plain, כמאמר החכם. so די plain איז די פלוין, די פלוין פון ממרא איז א פלאכן פלאץ, אלוני מורה, וואס דאס איז שכם, זאגט רש"י, אלוני מורה היא שכם, דאס איז שכם. אזוי האט ער געגעבן די directions וואס דאס איז ווי די הר גריזים הר עיבל. הלא אינן בעבר דירדנא, אחורי אורח מעלנא שמשא, דאס איז די וועג דארט ווי די זון גייט אויף, מערה כנעננא, אין די לאנד כנען, די יוסף ביים מיישער וואס זיצט דארטן אויפן פלוין, לקבל גלגל אקעגן איבער גלגל, בסתר מיישער מורה, דארטן אין שכם. כי אתם עוברים את הירדן, לבוא לרשת את הארץ, ווייל ער גייט זיך, עס גייט זיך ענק אריבערגיין דעם ירדן. וואס הייסט אריבערגיין די ירדן? מען זאגט איינער גיי אריבער די טייך, היינטיגע צייטן פארשטיי איך, גייסט אריבערגיין, מען גייט דורך א bridge, מען גייט א tunnel, מען גייט, ס'איז פשוט. אבער אמאל זאגסטו פאר איינעם גייסט אריבערגיין דעם, גייסט גייסט אריבערגיין דעם, אריבערגיין וויאזוי? ס'גייט זיין ניסים. אה, ס'זאל זיין ניסים, העט עטס שוין וויסן דעמאלטס אז ס'איז געקומען די צייט, לבוא אריינצוקומען לרשת הארץ ירש'ן דאס לאנד, אשר השם אלקיכם נותן לכם וואס דער אייבערשטער גאט האט געגעבן פאר ענק, וירשתם אותה, און עטס וועט עס ירש'ענען וישבתם און עטס וועט זיצן דארט און וואוינען, און עטס וועט זיין דארטן פארזיכערט, און אזוי ווי עטס וועט זען מארגן ווייטער וואס וועט פארקומען. אבער דאס איז ממש די וירשתם אותה וישבתם בה, מיין ברודער יודי זכרונו לברכה האט געמאכט אייביג, ער פלעגט מאכן paintings אייביג, האט געמאכט paintings פון ירושלים, פון אלט שטאט, פון מאה שערים, און ער פלעגט מאכן אזעלכע קליינע stickers, magnets, און אויף דעם איז געשטאנען דארטן וירשתם אותה וישבתם בה. אז מ'וועט אנקומען מיט שם מ'האלט שוין, מ'האלט שוין, מ'איז שוין גרייט, יעדער איינער, מ'וויל שוין, מ'וויל שוין דארטן ירש'ענען און זיך אראפזעצן דארטן מיט א זיכערקייט. זאגט די הייליגע נביא, דער נביא היינט איז ווייטער, האלט מען שוין פון די שבט נחמתא האלט מען יעצט דא, ישעיה נ ד, קוק איך אריין דא פון רב דום, שיינע, ווי אזוי שיין מסביר דא דאס. אני יסערו לא נחמו, הנה אנכי מרביץ בפיך אבנייך, ויסדתיך בספירים. ס'דא א פשוט פשט, אבער דער פשוט פשט איז אביסל שווער. ער זאגט אז ס'איז basically ס'גייט ווערן באצירט דארטן די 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 רוישיגער ארעמקייט. גייט ווערן באצירט מיט דעם, די שיינע דיימאנטן און בריליאנטן, דארף מען פארשטיין קודם כל אז זייער סאך מאל איז דא אז די תורה און די נביא זאגט אונז זאכן וואס איז וואס איז כדי לסבר את האוזן צו פארשטיין, אזוי ווי מען זאגט צו זיין, אזוי ווי מען זאגט צו זיין אזא שיינעם גארטן א גן עדן, איז מיינט עס נישט דווקא צו זיין שיינע בלומען מיט די שענסטע דאס, דאס איז דאס אויך מסתמא, אבער דאס איז נאר א משל, אזוי ווי א מענטש האט מורא'דיג ליב צו walk ן און שפאצירן צווישן שיינע גארטנער און שיינע און שיינע ביימער און בלומען, און אזוי ווי א בוים געבט ארויס שיינע פרוכטן, גייט עס אויך ארויס, אזוי אויך די זעלבע זאך איז, אז ווען מ'קען אנקומען צו א פלאץ וואס געבט ארויס שיינע זאכן, וואס מאכט א מענטש הנאה האבן, איז די זעלבע זאך איז מיט בריליאנטן און שטיינער, אזוי ווי א קליינע שטיינדל וואס קוקט אויס ווי א רעגולער שטיין, האט א כח אז ס'קען באלייכטן און באשיינען און באצירן און מאכן, און ס'איז value מער ווי סתם א שטיינדל, אזוי אויך דער אייבערשטער וועט נעמען, דאס קוקט אויס סתם ווי א לאנדעלע, ווי א ארעם לאנדעלע, ווי א גארנישט, און דאס וועט זיין באצירט אויף אזוי ווי שיין, אויף אזא מין פארנעם, אז דאס וועט בריליאנט, עס וועט שיינען און אויף א הערליכע אופן. די עניות שערו, די ארעמע שטורעמישע, אזוי איז עס, דאס כנסת ישראל וואס הייסט נאך יעצט ארעם און פארלאזט, און ס'שטורעמט אין די הימלען פאר א נחמה, ס'בעט זיך שוין פאר 2000 יאר, רבונו של עולם נחמי נחמי, מען בעט שוין זאל זאל מען שוין ווערן געטרייסט, אבער לא נחמה, ס'איז נאך אלץ נישט געווארן געטרייסט, איז די אייבערשטער מבשר א בשורה טובה, אז ס'גייט נאך זיין א עתיד דא, און די בנין בית המקדש גייט זיין די עתיד, די בנין ארץ ישראל, די בני ירושלים עיר הקודש, די ותבנה בית מקדש, ס'וועט זיין די בנין, מיינט צו זאגן אז נישט סתם מ'גייט איבערבויען, ס'גייט זיין נייע roads, מ'גייט איבערבויען, נאר ס'וועט זיין א נייע איבערבויען, ס'איז א נייע אויגן, די אויגן גייט קענען זען אלעס אנדערש. ס'גייט זיין הנה אנכי מרביץ בפיך אבניך, די שטיינער פון די ערד וועט זיין אזעלכע טייערע איידלשטיינער, עס איז דא וואס זאגן אז עס איז אזוי ווי emerald, emerald שטיינער, דאס בפיך איז emerald, but ס'זאל זיין אזוי ווי א שטיינדל פארשטייען מיר אונז עס קען זיין צעמענט און עס קען זיין emerald, אזויפיל חשוב'ער איז זענען די וועגן, אזוי אויך וועט זיין upgraded די וועגן וועט זיין נישט סתם וועגן, אה ווי ביסטו יעצט, איך בין יעצט אין פאריז, ווי ביסטו יעצט, אין שווייץ, ווי ביסטו יעצט, איך בין אין ארץ ישראל, ניין ניין ניין. עס איז בכלל נישט אפילו קיין גלייכן צו דעם. דאס walk ן אויף ארץ ישראל וועט זיין אזוי פילפאכיג מער ווי אמאל, ווי סתם any אנדערע פלאץ אין די וועלט, אזוי ווי כאילו אנשטאט צעמענט האט מען דארט emerald שטיינער, imagine אזוי. ויסודותיך, און די יסודות, וועט נישט זיין סתם צעמענט, concrete, אה, האסטו דא געבויט מען אזוי concrete דא אזוי, עס וועט זיין בספירים, סאפירים איז sapphire, בלויע הערליכע sapphire שטיינער. אונז פארשטייען מיר, עס איז נישט, עס איז נאר א משל, עס איז נישט אז אז עס איז דער נמשל נאך סאך סאך גרעסער. אזוי ווי ס'שטייט אז ווען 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 ס'איז זיין די ווען תחיית המתים מיט שבת ווען ווען איינער געדאווענט פארן עמוד, איך געדאווענט האט נאר געזינגען ואין דומה לך מושיעני, ס'איז בכלל נישט דומה אפילו ווען דו וועסט אונז העלפן לתחיית המתים, ווייל אלעס וועט זיין א נייע upgrade פאר יעדע זאך, אונז האבן א גלות א גלות level און ס'איז זיין א נייע level פון יעדע זאך צו פארשטיין. so יעצט דארף מען נאך צוקומען צו א משל פון א sapphire און פון emerald און די אלע זאכן. און ס'איז דא א חזל און און עס ברענגט אראפ די פסיקתא דרב כהנא, ס'שטייט דארטן אזוי מה אתם סבורים אשר סלקתי שכינה בתוכם לפי שעה שהיא לעולם, עטס מיינטס אז ס'וועט בלייבן, עס וועט בלייבן די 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 שכינה וועט אראפגיין פון די אידן נאר אויף אייביג? זאגט דער אייבערשטער כבר בשרני על ידי ישעי' הנביא, ואמר, איך האב שוין מבשר געווען דורך ישעי' הנביא, עניות שערה לא נחמה, הנה אנכי מרביץ בפיך אבניך, אפילו עס וועט זיין עניה, ארעם פון די צדיקים, עס וועט נישט זיין דאס, עס וועט זיין ארעם פון תורה, עס וועט זיין ארעם פון מצוות ומעשים טובים, און פון אלע זאכן, שערה מערערתה, עס וועט זיין צעשוידערט אזוי שטארק, אפילו אזוי וועל איך אויפשטעלן די בנין העתיד, און מ'וועט לייגן דעם פיך און דעם סאפירים, הנה אנכי מרביץ בפיך אבניך ושמתי דיך בספירים. ושמתי קדחת שמשותיך, און איך וועל שטעלן, קדקוד איז אויך איינע פון די טייערע שטיינער, שמשותיך, דיין זון, ושעריך און דיין טויערן, לאבני אקדח, פון טייערע שטיינער וואס לייכטן ווי פייער, וכל גבולך לאבני חפץ, און אלע, ביזן סוף פון דיינע גרעניצן, וועלן זיין אזוי ווי אבני חפץ, שטיינער וואס זענען וואס א מענטש גליסט זיי צו זען, וואס איז א וואס איז א וואס מענטשן זענען זיי try ען עס צו זייער שטארק צו צו acquire ן, wow דער שטיין יענער שטיין, זיי זענען אלע זיינע עיקר המציאות'ן. so דער מענ so דער מדרש ברענגט א אינטערעסאנטע זאך אין ילקוט שמעוני, אז אליהו הנביא איז זיך נתגלה געווארן צו א קינד להאי ינוקא, ס'איז די ינוקא, און געזאגט די ינוקא איז געווען אין א סכנה אין א שיף וואס האט זיך כמעט דערטראנקען. האט אים אליהו הנביא געזאגט אז ער קען מציל זיין די גאנצע שיף בזכותו אויב ער וועט גיין צו רבי יהושע בן לוי און ער גייט אים ווייזן דעם קודקוד whatever דאס מיינט. און די גאנצע מערה האט געלאכטן פון דעם אויף א שטח פון 3 מייל, אזוי זאגט דארט די מענ, און נאכדעם איז די, און ער האט זיך באוויזן פאר אים, און נאכדעם איז די קודקוד נגנז געווארן. אונז ווייסן נישט וואס דאס מיינט אפילו, סתם א זעהן מיר אז ס'איז דא אזא השגה וואס מ'האט אים מגלה געווען די השגה, אז מ'קען מיט דורך דעם זעהן אויף א ווייטן אופן. און געוואלט זאגן אזוי ווי ס'וועט נאך קומען דעם צייט, און די עולם העשור די ימות משיח וועט קומען, און מ'וועט עס אלעס קענען זעהן. וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך. דאס מיינט צו זאגן וכל בנייך, אלע דיינע קינדער וועלן דעמאלטס לערנען, נישט מיט מיט לערנען מיט דעם מיט יענעם, מ'וועט האבן אלע מיני שיטות, און מ'וועט נישט וויסן וואס איז די ריכטיגע וועג, נאר אלעס וועט זיין לימודי השם, מ'וועט לערנען straight פונעם אייבערשטן אליינס, אזוי ווי חזל זאגן, אמר הקדוש ברוך הוא בעולם הזה ישראל לומדים ומשכחין, אויף די וועלט א מענטש לערנט ער פארגעסט, וואס האט ער דען געזאגט עפעס אזוי צו אזוי, איין שיטה אזוי, איין שיטה, ער לערנט ער קען פארגעסן, אבל לעתיד לבוא, ישראל לומדין אלא מפיו של הקדוש ברוך הוא שנאמר וכל בנייך לימודי השם, און אזוי ווי דער אייבערשטער איז חי וקיים לעולם, אזוי אויך די לימודים וואס מען האט לערנען מה שלמדו ממני אינם שוכחין לעולם, אזוי ווי וואס אזוי ווי מען לערנט, אזוי ווי דער אייבערשטער בלייבט פאר אייביג, אזוי אויך וואס מען וועט לערנען פונעם אייבערשטן וועט מען קיינמאל נישט פארגעסן, דאס וועט בלייבן פאר אייביג. ורב שלום בנוח, אזוי ווי היינט איז דא מחלוקת אין חזל אויף די פרטים פון הלכות התורה, אזוי ווי דער רמב ם איז מסביר אין הקדמה אין סדר זרעים, אז פון משה רבינו ביז די תנאים איז געווען א הלכה ברורה, און נאכדעם איז געווען ספיקות, האט די בית דין פון לשכת הגזית אין בית המקדש האט עס מברר געוועזן, שפעטער געבליבן ספיקות און מחלוקת הפוסקים, אבער לעתיד לבוא, אין דעם זאגט מען אייביג תיקו, תיקו, אזוי איז, ס'זאל זיין די תשבי ירק moment, ווען תשבי וועט קומען אליהו הנביא אליהו הנביא, דעמאלטס יתרץ קושיות ובעיות, מ'וועט קלאר, מ'וועט האבן אזא קלארקייט, אז ס'זאל זיין ורב שלום בנוח, אז ס'זאל זיין שלום, מ'וועט אלע זען, מ'וועט פארשטיין פונקטליך די מחלוקת, ס'זאל זיין, נישט אז מ'וועט אפמאכן אה דו ביסט נישט געווען גערעכט, דו ביסט אויך געווען גערעכט, מ'וועט קענען זען דעמאלטס ווי אלעס איז געווען גערעכט, ס'זאל זיין שלום, איי ס'איז געווען א מחלוקה, ס'איז נאר אין אונזערע אויגן פון גלות איז דאס געווען מחלוקה, אבער ווען מ'זעט עס אין א קלארע אופן, זעט מען עס בכלל נישט קיין מחלוקה געווען, ס'איז קלאר אז דער רבי איז יא געווען דא צו נישט, עס קען נישט זיין, דער רבי איז געווען אין שולץ, אה, האט מען געוואר געווארן אז דאס איז שולץ, דאס איז נישט קיין סתירה בכלל. א בעלזער האט דאס געזאגט, דאס איז רב שלום בנוח. ס'איז מורא'דיג. זאגט דער פסוק ווייטער, בצדקה תכונני, רך כי מעושק, כי לא תראי, וממחיתו כי לא תקרב, אלהיך. בצדקה מיינט צו זאגן מיט גערעכטיגקייט, תכונני, וועט עס ווערן שטארק באפעסטיגט. דער מלבים איז מבאר די חילוק צווישן די ווארט יסוד מיט כונן. יסוד איז די נתינת היסוד, די foundation פון א בילדינג, פון אנהייב פון די בילדינג, און כונן ווייזט אויפן עס איז געווארן באפעסטיגט די גמר הבנין. יא, ווי שטייט תבנה ותכונן עיר סיחון. עס מיינט געבויט און אוועקגעשטעלט בשלימות, זאגט דער פסוק אז אידן וועלן לעתיד זיין בצדקה תכוננו, מיט א גערעכטקייט מיט א גערעכטיגקייט וועט וועט ווערן פעסט אויפגעשטעלט, און קיין שום כח וועט עס נישט קענען שטערן אדער אוועקנעמען. וועט שוין זיין, דאס דאס מאל איז עס פאר אייביג. די ערשטע בית המקדש קען חרוב ווערן און די צווייטע, but די דריטע וועט ווערן פאר אייביג. רחקי מעושק, דיין באפעסטונג וועט זיין ווייט פון עפעס א כח צו עס קענען בארויבן, כי לא תראי, אפילו א מורא פון א מעגליכקייט עס אוועקצונעמען וועט נישט זיין ביי דיר. וממחיתו איז אויך א ענין פון פחד, נאר א קלענערע פחד ווי מורא, זאגט דער פסוק, אז אפילו די מינדעסטע פחד וועט אויך נישט זיין ביי דיר, כי לא תקרב אלהיך, ווייל גארנישט וועט זיין דערנענטער צו דיר, וועסט זיך פילן אינגאנצן אזוי פארזיכערט אין דיין אייבערשטן, אז וועסט פון גארנישט מורא האבן, געדענק די line, ווייל אין זוהר היינט, אבער זעט מען דארט אויך די idea, אז מען האט נישט, אז מען נאנט צום אייבערשטן באמת, איז נישט דא קיין שום fear, האסט נישט וואס מורא צו האבן, so דאס איז כי לא תקרב אלהיך, עס אפילו נישט, עס אפילו נישט דערנענטערט צו זיך די idea פון פחד, וועסט פון גארנישט מורא האבן, און זיין אינגאנצן פארזיכערט פונעם אייבערשטן. הן גור יגור, יא, ס'קומט נאך איין שטיקל דא. הן גור יגור אפס מעושי, ס'איז דא א ענין פון א פחד וואס ווערט אנגערופן גור יגור, ס'איז א פחד, ס'איז א שרעק פון א זאך וואס איז נאנט ווען מ'זעט, גור איז א שרעק פון א זאך פון דערווייטנס, פחד מיינט צו זאגן איך האב א פחד פון איך זע א בער, איך האב א פחד, נו א גור איז א שרעק פון דערווייטנס וואס מ'זעט נישט, דער מפחד איז נאך באהאלטן, זאגט דער פסוק אז פון דעם וועסטו אויך נישט מורא האבן, הן גור יגור. ווער וועט דען קענען ווארפן אפילו א ווייטע שרעק אויף אידן, אפס מעושי, אויב עס איז נישט מיט מיין רצון און מיט מיין כח? מי גר איתך עליך? ווער וועט זיך נאר אונטערנעמען מיט דיר מלחמה צו האלטן און דיך אפשרעקן, יפול, וועט צוזאמפאלן, און וועט זיכער האבן א מפלה, ווען עס וועט קומען דער זמן, על הרי ישראל תפול, וועט זיין די גרויסע התגלות אויף די וועלט ווי אלע אידן וועלן זען מיט די אויגן דעם יפול. חזל דרש'נען יבמות מי גר איתך יולך יפול, אין מקבלים גרים לימות משיח, הן גר יגר אפס מאותי, נאר דער גר וואס האט זיך מגייר געווען ווי מיין התגלות, ווען מיין התגלות איז נישט געווען מיט דיר, מיט ענק, מי גר איתך, נאר דער וואס האט שוין געוואוינט מיט דיר ביי נעוסיך, ווען דו ביסט נאך געווען פארפאנעט אין גלות, נאר דער עלייך יפול, יפול מלשון ינוח, וועט מען דיך ריען בעת גדול לסוח לבו. גייט נאך ווייטער, אה נאך איינס. הנה אנכי בראתי חרש, זאגט דער פסוק ווייטער, ס'איז נישט דא עפעס אויף דער וועלט חוץ דער רצון הבורא יתברך, אפילו אלע משחיתים מיט זייערע כלים זענען מעומק מחשבתו יתברך. הנה אנכי בראתי חרש, איך האב באשאפן דעם master און אים געגעבן די פעאיגקייטן צו מאכן די כלים, נופח, נופח באש פחם, איך האב אים געגעבן די כח ער זאל קענען אויפבלאזן שטארק די פייער, כדי צו קענען צולאזן די זאך און ווייך צו מאכן דעם אייזן, און דורך דעם המוציא כלי למשאי, קען דער master ארויסברענגען פון דעם אייזן די געהעריגע כלי, ואנכי בראתי משחית לחבל, משחית לחבל, לחבל, און נאר איך האב באשאפן די כח פון דעם משחית ער זאל קענען שעדיגן מיט זיין כלי. וועגן דעם דארפן אידן אוודאי נישט מורא האבן, נישט ציטערן, נישט האבן קיין שום רושם פון פחד, ווייל נאר מיט מיין כח ווערט אלעס געפירט, און די פסוק גייט ווייטער זאגן. so מ'זעט דאס אויך, עס איז דא היינט די אלע כלים המשחיתים, די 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 טרייפענע כלים ווי מ'זאגט, אבער אז מ'טוט עס נוצן צו די ריכטיגע אופן, אזוי ווי איינער האט מיך געזאגט אז ער פלעגט אמאל האבן, ער האט זיך געשעמט צו ווייזן א YouTube אין יענע וועלט, די history, אבער היינט ער זיצט און לערנט דעם חק, און די algorithm ברענגט אים נאר נאך שיעורים און נאך שיעורים, ער זאגט היינט בין איך שטאלץ, שטאלץ, אוודאי א מענטש זאל זיך נישט אריינלייגן קיין נסיונות, especially יעצט ווען מ'איז זיך אין גלות און מ'דארף זייער watch ן פון פון זיך אוועקלייגן פון נסיונות, אבער אז איינער וואס איז דאס און ער נוצט די כלים פאר פאר גוטע זאכן, זאגט דער אייבערשטער, איך קען נעמען די כלי משחית און און ס'זאל בויען, עס איז דא א כלי משחית לחבל, מ'דארף זיך אפהיטן ס'זאל נישט זיין לחבל, אבער ס'זאל זיין, מ'זאל זיך קענען בויען אויף דעם, איך איך encourage נישט אז איינער וואס האט נישט זאל עס האבן, but איינער וואס האט עס יא, זאל עס נישט נוצן פאר קיין לחבל, ער זאל וויסן אז מען קען עס נוצן פאר תורה. זאגט דער הייליגע תהילים, גייען מיר יעצט לערנען קאפיטל ז', פסוק ז'. פארדעם אין קאפיטל האט דוד המלך געזאגט אז אויב ס'איז דא עפעס א אומרעכט אין זיין האנט, און אויב ער זאגט האט שלעכטס געטון פאר שאול, זאל אים דער אייבערשטער באשטראפן דערויף. און יעצט זאגט ער, צו דען האב איך אים שלעכטס געטון אז ער דערנידערט מיך ביז צו דער ערד, און ער בעט ער זאל נישט איבערגעבן אין זיינע הענט. so דוד המלך מתפלל ער זאל באזיגן די שונאים פון כלל ישראל, כמו למשל די פלשתים, היינט איז אויך דא אזעלכע ענליכע נעמען, די פלשתים, זיי פרובירן זיך צו רופן די פלשתים אזוי, עס ווילט זיך רופן די פלשתים, דאס האבן א מפלה ווי די פלשתים, אבער זיי זעלבע זיי וואוינען אויפן זעלבן פלאץ דארטן אין עזה. האט דוד המלך געזאגט, כי מה ה' באפיך שטייף רבונו של עולם, די אייבערשטער האט האט אלעס, די אייבערשטער האט דער אייבערשטער האט דאך כל יכול, און איינע פון די זאכן וואס ער האט איז א צארן, און ווען דער אייבערשטער האט א צארן, או, דעמאלטס קען דאס קען קען עס קומען, און עס קען באשטראפן וועם מען דארף באשטראפן אין איין רגע. כי מה ה' באפיך שטייף רבונו של עולם מיט דיין צארן, הנשא און ווער דערהויבן, וויאזוי ווערסטו דערהויבן? ויעברו צוררי. דורך דעם וואס דו וועסט באשטראפן מיינע פיינט, אז דו וועסט באשטראפן מיינע פיינט וועט זיין דער גרעסטער קידוש השם, נוץ אויס דעם אפ, די אף וחמה, פאר די שונאי ישראלים, און דאס איז ארויסקומען די גרעסטע קידוש השם, ואירו אלי, און ערוועק דיך צו מיר, משפט צויתו, איך זאל קענען נקמה נעמען פון זיי, מיט א שטראף וואס דו האסט געבאטן, דאס הייסט משפט זאל זיין צויתו וואס דו האסט באפוילן, ועדת לאומים תסובבך, און ווען די עדה, ס'טייטש פון אלע פעלקער, וועלן זיך אומקערן צו דיך, אז זאל זיי העלפן, די אלע פעלקער קומען זאגן, אה, אללה, העלף מיך. בעט ער, ואולי למרום שיבו. איך ווייס אז דער אייבערשטער קען זיך אמאל געבן א קער אוועק און ארויפקערן אויבן אין א העכערקייט און זיך נישט אומקוקן, זאלסט עס טון פאר זיי דאס, פאר די שונאי ישראלים. השם ידין עמים, דער אייבערשטער זאל אומקערן פון אונז דעם שטראף אויף די רשעות'דיגע פעלקער. שופטינו השם, און אונז, די מיך, די כלל ישראל, זאל דער רבונו של עולם משפט'ן בצדקי, כצדקי, לויט מיין גערעכטיגקייט, וכסימי עלי, און לויט מיין אויפריכטיגקייט וואס איז אויף מיך, זאל די אידן זאל דער אייבערשטער משפט'ן לויט, נאר לויט די מעשים טובים. יגמר נורא הרשעים, די רשעות, די שלעכטסקייט פון די רשעים. זאלן זיי פארלענדן, זאל זיי פארלענדן מיט חונן צדיק, זאלסט גרינד פעסטיגן דעם צדיק, ובוחן לבות וכליות, אלקים צדיק, אלקים צדיק מיינט זיך דער רבונו של עולם ווערט אנגערופן אלקים צדיק, ער ווייסט דאך וואס מען טראכט אין די הערצער, און ווי שטייט ובוחן, ווי גייט דער ניגון? אתה, כ'געדענק שוין נישט די ניגון, בוחן כליות, ניין אפשר נישט די ניגון, כ'געדענק נישט. ער ווייסט דאך וואס ס'טוט זיך אינעווייניג, ער ווייסט דאך ווי צובראכן אונז זעמער, ער ווייסט דאך באמת וויל מיר עס נאר זיין גוט, און ממילא דער אייבערשטער אלקים צדיק, מגיני על אליך, פארלאמך אויף דיך רבונו של עולם, מושיע ישרי לב, ווייל ער העלפט די וואס זענען די וואס זענען רעכטפארטיג מיט זייער הארץ, אלקים שופט צדיק, רבונו של עולם ביסט דאך א גערעכטיגער שופט, א משפט גערעכטיגקייט, און ווי אייער און דער אייבערשטער זועם בכל יום, שטייט דאך דער אייבערשטער צערנט יעדן טאג, זאל דאס ארויסגיין אויף די רשעים, נוצט די צארן אז ארויסגיין צו באשטראפן די אלע רשעים. יעצט גיימיר לערנען משנה, משניות תרומות, פרק ד', דא ליגט אין דעם 13 משניות. okay. און דארף מען זיך שוין אנהויבן אויסלערנען אביסל די הלכות פון תרומות ומעשרות, פאריגע וואך בין איך געווען אין ארץ ישראל, איז א שכן געקומען ברענגען lychees, עס וואקסט אויפן פעלד דארטן. און איך, אה, איך האב זייער ליב lychees, לאמיך עס עסן. אה? תרומה? מה? אוף, כ'האב נישט קיין אהנונג, עם הארץ ממש, כ'בין געשטאנען ווי א גר בקדושה, וואס טו איך יעצט דא, וואס גייט, ווי, ווי, האט מיך מסביר געווען ס'איז דא א פרוטה מיט אהין מיט אהער, בקיצור זיי האבן מיך געהאלפן דאס טון דארטן, מ'האט געמאכט א גאנצע עבודה דאס, מ'מאכט תרומות, ס'איז beautiful, ווייל מ'זעט ווי די איינע חלק פון די נבואה, וואס דאס איז אז אידן וועלן צוריק קומען ארץ ישראל און אלע הלכות וועלן אנהויבן צוריק צו קומען, ס'וועט שוין זיין אט אט. זאגט ער אזוי, המפריש, משנה א', אויב איינער שיידט אפ מקצת תרומה און מעשרות, א א חלק פון תרומה אדער מעשרות, למשל ער האט געהאט 100 סאה טבל, און ער האט געדארפט אראפ נעמען פון דעם א פופציגסטל, וואס מיינט זאגן 2 סאה, יא? ווייל איינס זאל גיין א הונדערטסטל און נעמט צוויי איז א פופציגסטל, שטימט יא? כ'בין נישט אזוי גוט אין math, מיין UTA graduate, ווי האט ער עס געלערנט? ביסט אויך UTA? ניין, ווי ביסטו, ווי האסטו געלערנט? בעלז? אה, צאמער בעלזער דא. עטס אלע בעלזער? אכטונג אכטונג, די היינטיגע שיעור האט מען גערעדט פון רבי זכרונו לברכה, און זיי זענען געווען confused. ס'איז טאקע די רבי זכרונו יארצייט די וואך, אבער ס'איז כ"א. און אונז האבן גערעדט, זעסטו ממש ורב שלום בנוח. מורא'דיג. ניין, רבי אהרן. א בעלזער ווייסט נישט דאס? א סאטמארער דארף עס זאגן פאר, אה דו ביסט נישט קיין בעלזער? האסט געלערנט אין בעלז, אה so וואס ביסטו וועלכע? דו האסט נאך שלום בעלזער? wow! ס'איז מורא'דיג, ווייסט די רבי איז נאך געווען א שטארקע בעלזער חסיד. און מיין מיין זיידע די טשאבער רב איז אויך געווען א גרויסע בעלזער חסיד. יעצט קען מען רעדן אסאך וועגן דעם, אבער מיר ווארטן אויף כ"א. מוציא ממנו תרומה, מעג ער ארויסנעמען פון דעם, וואס איז ארויסנעמען די איבעריגע תרומה אדער מעשרות עליו, אויף אים, אבל לא למקום אחר, אבער נישט אויף א אנדערע ארט, ר' מאיר אף מוציא הוא למקום אחר, תרומה און מעשרות. משנה בית, מי שהיה פירותיו, אויב איינער געהאט זיינע פרוכט ליגן ביי מגירה, אין די safe דארט אין די אוצר, און ער האט געהאט אין זיין אוצר למשל 100 סאה פרוכט, און ער דארף אראפנעמען פון אים א צענטל מעשר ראשון, און ס'רעדט זיך אז ער איז געווען אין א יאר וואס מ'דארף אפשיידן, ס'איז דא די דריטע און די זעקסטע יאר פון די שמיטה יארן, אדער פון מעשר עני, יא, פאר ארעמאן, ונתן סאה לבן לוי, און ער געבן איין סאה לבן לוי, און סאה לעני, און איין סאה פאר עני, און מפריש עד שמונה סאים, מעג ער אפשיידן פאר זיך ביז 8 סאה פון די איבעריגע ואוכלן און עסט אויף, דברי ר' מאיר, וחכמים אינם מפריש אלא לפי חשבון, נאר לויט די חשבון, וויפיל ס'איז יעצט פארהאן ביים לוי און ארעמאן. משנה ג'. מן התורה איז נישט דא קיין פונקטליכע שיעור וויפיל מען דארף אפשיידן אלס תרומה גדולה, נאר די חכמים האבן מתקן געווען די שיעורים. יעצט גייט די משנה זאגן וויפיל דארף מען געבן. שיעור תרומה, עין יפה, איז עין יפה א גוטע, ווי מען זאגט א באבאטישע, דאס איז אחד מארבעים, 1 און 40. בית שמאי אומרים אז א גוטע אויג איז משלושים. והבינונית, די מיטלסטע, די average איז מחמישים. והרעה, איינס איז א שוואכע שיעור, מער אזא א קארגערער מער איז שישים, 61. תרם אויב ער האט אפגעשיידט תרומה גדולה ועלה בידו און ער נעמט ארויס און עס איז ארויסגעקומען אחד משישים, תרומה איז עס תרומה ואין צריך לתרום מען דארף נישט אפשיידן נאכאמאל. אפילו עס הייסט די קארגערע אבער ער האט יוצא געווען עס איז געשען. חזר והוסיף אויב ער האט נאכאמאל צוגעגעבן ס'זאל זיין מער א זעכציגסטל חייב במעשרות איז די די צוגעגעבן איז מחויב צו מעשר. עלה בידו אויב עס איז אויפגעקומען זיין בשישים ואחד. תרומה איז עס תרומה, ויחזור ויתרום, נאר ער זאל נאכאמאל אפשיידן, כמו שילמד, וויפיל ער איז געוואוינט. במידה לויט די מאס, ובמשקל, און לויטן וואג, במנין און לויטן צאל. רבי יהודה אומר, אף שלא מן המוקף, אויך נישט פון די נאנט. so ביי תרומה איז די דין אז מען דארף עס אפשיידן פון די נאנטע פרוכט, און נישט אז די תרומה איז אפגעטיילט ווייט פון די פרוכט. איז לויט רבי יהודה איז די דין נאר ביי אנהייב אפשיידן, אבער צולייגן מעג מען מאכן תרומה אויך די נישט פון די נאנטע. זאגט משנה ד', האומר לשליחו, אויב איינער זאגט פאר זיין שליח, צא ותרום, גיי ארויס און שייד און מאך תרומה. תורם, דארף ער אפשיידן וויפיל, ס'איז דא אפאר שיעורים, זאל ער זיך אריינרעכענען וואס די דעת בעל הבית, כדעת של בעל הבית, אם אינו יודע, אויב ער ווייסט נישט די דעת של הבית, בין איך א נייע שליח, ער האט נאך נישט געטון אייביג, ער ווייסט נישט וויאזוי, איינער זאגט מאך מיר א coffee, יא? איז איינער וואס וואכט געווענליך ווייסט פונקטליך וויאזוי די רבי דארף די coffee, איינער וואס איז א נייע שליח ער ווייסט נישט, ער מאכט עס אזוי, נישט דאס איז זייער גוט, אזוי קומט שכוח, שלום, רב שלום בנייך. אם אינו יודע דעת של בעל הבית, תורם כבינונית, עס זאל ער מאכן די average, אחד מחמשים. הפוחת עשרה, אויב ער געגעבן ווייניגער ווי 10, ווייניגער 10, ער געבט, ער געגעבן א זעכציגסטל, או הוסיף עשרה, תרומתו תרומה הייסט תרומה תרומה. אם נתכוון להוסיף, אויב די שליח האט יא געוואוסט וויפיל די בעל הבית דארף האבן פונקטליך, און ער האט אינזין געהאט צוצולייגן אפילו אחת אפילו נאר איינס, וויפיל די שטייגער פון בעל הבית, אין תרומתו תרומה איז בכלל די תרומה נישט קיין תרומה, ווייל די גאנצע סיבה פארוואס ס'איז תרומה איז ווייל ער איז געווען שליח, שליח שלום כמותו. אויב דו פאלגסט נישט די שליחות פון יענעם, ביסטו נישט קיין שליח פון אים, ס'איז א מורא'דיגע לימוד דאס. ווייל א מענטש שיקט איינעם א שליחות, און און איז במילא, איך וויל נישט, איך וויל יא און איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, אבער אפשר יא פאר א רגע, אז רבי שלמה'לע איז געווען א שליח פון ליובאוויטשער רבי, זאל גיין פארשפרייטן אידישקייט, חסידות, און ליובאוויטשער רבי האט געהערט אז ער זינגט מיט מענער און פרויען צוזאמען, האט ער אים אריינגערופן און געזאגט, דו קענסט עס נישט טון בשליחותי, ס'טייטש, אז דו ווילסט זיין א שליח פון מיר קענסטו עס נישט טון, דו ווילסט טון דיין עבודה און דו פילסט אז דאס איז עבודה, נישט בשליחותי. ס'טייטש, איינמאל דו טוסט עס נישט אזוי ווי דער שליח האט גערעדט, ביסטו שוין, קענסטו נישט זיין דער שליח פון יענעם, קענסט טון דיין אייגענע עבודה, אבער אויב דו טוסט עס כדי צו מאכן תרומה פאר יענעם, איז עס נישט יענעמ'ס תרומה. ס'איז דיין אייגענע עבודה, אבער ס'איז נישט, דו קענסט נישט זיין קיין שליח פאר יענעם. א שליח פאר יענעם מוזטו פאלגן exactly וואס יענער האט געהייסן כדי צו הייסן א שליח, שלום כמותו. ווער קען זיך אריינמישן אין די עבודה, יעדער האט זיך זיין אייגענע עבודות. אבער אמאל דא א זאך, מען פארשטייט אז א שליחות דארף זיין גענוי, און נעמען טאקע די צדיקים האבן אייביג געשיקט א שליח, האט מען געוואוסט אז מען דארף פאלגן exactly וואס דער רבי האט געהייסן. אבער דער רבי האט געזאגט, נישט קיין מעשה, מען גייט אריין, פייער אריין. מען וויל זיין א שליח פונעם רבי'ן. משנה ה', המרבה בתרומה, אויב איינער פארמערט תרומה, ער וויל געבן מער תרומה פון די שיעור ווי די חכמים האבן באשטעטיגט, רבי אליעזר אומר, ער מעג געבן העכסטנס אחד מעשרה, כתרומת מעשר. יותר מכאן יעשנה תרומת מעשר למקום אחר. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, מחצה חולין ומחצה תרומה. רבי טרפון רבי עקיבא אומרים, עד שישאר שם חולין. פאריגע וואך בין איך געווען ביי סיי אין קיסריה דארט ווי מען האט נעבעך געהארגעט רבי עקיבא, און סיי דארטן אין קדיתא דארט ווי רבי טרפון ליגט. so איך זעה דא רבי טרפון און רבי עקיבא האבן זיך צוזאמען געהאלטן די זעלבע זאך, אז עד שישאר שם חולין, אז ער מעג מאכן תרומה אפילו מער פון העלפט, אבער די גאנצע מאכן פאר תרומה קען ער נישט, חוץ אויב ער וועט איבערלאזן דארט חולין. ווייל דאס לערנט מען ארויס פון די ווארט ראשית, וואס איז מיינט ס'איז א חלק, די טייל, די ערשטע טייל. לערנט פון דעם ארויס אז ס'דארף זיין שיריים, ס'דארף איבערגעלאזט ווערן חולין. משנה ו'. דא גייט מען יעצט רעדן וועגן דעם דינים פון מעשר און תרומת מעשר און וויאזוי מען רעכנט זיי. בשלושה פרקים, ס'דא דריי seasons, דריי צייטן אין יאר, משערים את הכלכלה, מעסט מען די basket, כדי צו וויסן וויפיל מעשר מען דארף נעמען. ס'הייסט מען ציילט אפ וויפיל מען האט אראפגענומען, מען האט אפגערעכנט וויפיל ס'איז, יעצט ווייס איך וויפיל איך דארף נעמען. און ווען זענען די דריי seasons? בבכורות, בכורות מיינט אזוי ווי בכור, די אנהייב, די ערשטע גרופע, בסייפות מיינט צו זאגן אין די לעצטע געצייטיגטע, באמצע הקיץ אינדערמיטן. און ס'גייט לויט די sizes, ווייל די אנהייב וואקסט גרויסע פירות, און ביסלעכווייז as די second crop קומט אן, איז עס שוין קלענער און קלענער. המונה דער וואס ציילט, זייט איינער וואס ציילט ער נעמט אראפ מעשר און תרומה פונקט אזוי געמאסטן איין פרוכט פון 10, משובח, דאס איז די בעסטע. והמודד, מודד איז ער מעסט, אזוי משער ער מעסט אזוי, איז משובח ממנו, ניין ניין, המונה איז איז יא, המודד און דער וואס מעסט, ער מעסט אויף א צענטל מאס מעשר תרומת מעשר, משובח ממנו איז בעסער פון אים פון דער וואס ציילט. והשוקל און דער וואס וועגט אפ, ער שיידט אפ א צענטל פון די וואג, משובח משלשתן איז בעסער פון זיי דריי, די עומד און די מונה און די שוקל. ר' אליעזר אומר משנה ז', ר' אליעזר זאגט תרומה עולה באחד ומאה. דא גייט מען רעדן וועגן די דינים פון מדומה, אויב ס'פאלט אריין איין תרומה אין א הויפן פון חולין, ווערט די גאנצע זאך, ווייל תרומה מעג דאך נאר א כהן עסן. חולין מעג יעדער עסן, וואס איז אונז האבן אריינגעפאלן יעצט דא, איך ווייס נישט וואס איז וואס, יעצט האט אלעס באקומען א שאלה עס איז תרומה, און איינער וואס איז נישט קיין כהן טאר עס נישט עסן, וואס טוט מען יעצט? גייט מען און מען פארקויפט די גאנצע פעקל פאר א כהן, און מען רעכנט אראפ די איין שטיקל, למשל עס איז געווען א bunch מיט mangoes, איין mango איז געווען פון תרומה, און אלע אנדערע זענען נישט, נעם איך די גאנצע זאך און פארקויף עס פאר א כהן, דא איז א כהן? דו ביסט א כהן? ניין? פארקויפן די גאנצע זאך אזוי, און למשל עס איז געווען 100 mangoes דא און יעדע איינס קאסט א דאלער, און עס איז אריינגעפאלן נאך איינס, so עצם וואלט עס געווען 101 דאלער, ניין איך געב דיך נאר 100 ווייל איינס קומט זיך דיר, איינס איז דאך, און וואס דו גייסט עסן, אויב עס איז תרומה איז עס איז עס דיינס. so יעצט זאגט ער אזוי. רבי אליעזר אומר רבי זאגט תרומה, ס'איז תרומה גדולה וואס האט זיך אויסגעמישט מיט חולין, עולה באחד ומאה, גייט אראפ ביי 101. רבי יהושע אומר במאה ועוד, הונדערט נאך עפעס. ס'הייסט מ'דארף נישט 101, נאר ס'איז גענוג 99 און עפעס חולין קעגן איינס תרומה. ועוד זה, וואס הייסט אין די נאך עפעס? אין לו שיעור, ס'האט שוין נישט קיין אפשאץ. רבי יוסי בן משולם אומר ועוד, וואס מיינט דאס די נאך עפעס? קב למאה סאה, איין קב פאר 100 סאה. שסית למאה, וואס דאס איז א זעקסטל צו א מדמה, צו א אויסגעמישטע תרומה. משנה ח', רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט תאנים שחורות, שווארצע פייגן, מעלות את הלבנות, ברענגען ארויף די ווייסע, לבנות מעלות את השחורות. עגילה דבילה, דאס איז אלעס אנדערש, דו ווייסט אז דאס איז אריינגעגאנגען דא, עס פאלט אריין א תרומה'דיגע שווארצע פייג אין א הויפן פון חולינ'דיגע פייגן, 50 שווארצע און 50 ווייסע. איז כאטשיג די שווארצע אליין זענען נישט גענוג אויף צו מבטל זיין תרומה, רעכן איך זיך צוזאם אז עס הייסט יא 100, יא? די זעלבע ווען עס פאלט אריין א ווייסע פייג און עס איז דא 50 און 50, אטעלא, אטעלא איז שווארץ און ווייס, דאס איז פול מיט מיט שווארץ און ווייסע. אגירי דבילה, עס איז רינדעכיגע, געפרעסטע פייגן, עס איז רינדעכיג הגדולים, די גרויסע מעלים את הקטנים ברענגען אויף די קליינע, והקטנים מעלים את הגדולים. העגולים, די רינדעכיגע מעלים את המלבנים, די פירעקעדיגע, והמלבנים מעלים את העגולים. רבי אליעזר אוסר, רבי עקיבא אומר בידוע מה נפלה, ווען מען ווייסט וואס איז אריינגעפאלן אין מעלה זו על זו, ושאינו יודע מה נפלה, מען ווייסט נישט וואס איז אריינגעפאלן מעלה זו על זו. משנה ט', גייט מען ברענגען א ביישפיל וואס איז דאס און אנדערע מיני ברענגען אויף תרומה וואס איז אריינגעפאלן זיי, און קודם גייט מען רעדן משנה לויט רבי עקיבא'ס דעה. כיצד, ווי אזוי, אויב עס איז געווען איין איין basket חולין, חמשים תאנים שחורות, 50 שווארצע פייגן וחמשים לבנות און 50 ווייסע, נפלה שחורה, עס איז אריינגעפאלן א שווארצע, שחורות אסורות נאר זענען די שווארצע אסור, והלבנות מותרות, נפלה לבנה אויב עס איז אריינגעפאלן ווייסע, לבנות אסורות, זענען די ווייסע וואס זענען שחורות מותרות, איך זאג basically, ס'גייט נישט ווערן די שווארצע ווייס און די ווייסע שווארץ, so דאס ווייס איך קלאר אז דאס איז דאס. כשאינו יודע מה נפלה, ער ווייסט נישט וועלכע ס'איז אריינגעפאלן, אויב ס'איז אריינגעפאלן איינס אדער די ווייסע שווארצע, דעמאלטס מעלה זו על זו, זאג איך מ'קען מ'קען ביידע combine ען. איבער זי, איבער דעם פאל רבי אליעזר מחמיר, רבי אליעזר מחמיר געווען. רבי שיע מיקל, רבי שיע מיקל געווען. משנה י', איבער זי, און ביי דעם קומענדיגע פאל וואס די משנה וועט ברענגען, רבי אליעזר מיקל ורבי שיע מחמיר. בדורס, ווען איינער דרוקט אריין ליטרא קציעות, א פונט טרוקענע פייגן פון תרומה על פי הכד ביי די עפענונג פון א קריגל, ואינו יודע איזו און ער ווייסט נישט וועלכע ס'איז, רבי אליעזר אומר רואין אותה כאילו הן פרודות, אז מען קוקט עס אן אזוי ווי ס'וואלט געווען אפגעשיידט אפגערוקט פון זיין פלאץ און זיך אויסגעמישט אונטן מיט אויבן, ותחתונות מעלות את העליונות. רבי שיע אומר לא תעלה, ער קען נישט ארויפברענגען עד שיהא שם, חוץ אויב ס'וועט דארט זיין מאה כדים הונדערטער קריגלעך. משנה י"א, סאה תרומה, איין סאה תרומה שנפלה וואס איז אריינגעפאלן על פי מגירה, די עפענונג פון א אוצר, וכיפה, און בבשר האט ער אפגעשיידט, אראפגענומען אלע פרוכט וואס זענען געלעגן ביים עפענונג, רבי אליעזר אומר אם יש בקופה מאה סאה, תעלה באחד ומאה. רבי יהושע אומר לא תעלה, סאה תרומה, א סאה תרומה שנפלה וואס איז אריינגעפאלן על פי מגירה, יקפנה זאל ער אראפשארן, אם כן, למה אמרינן תרומה עולה באחד ומאה, משאינו יודע אם גלולות הן זענען אויסגעמישט, או לאין נפלה ווי ס'איז געפאלן. משנה י"ב, שתי קופות, צוויי baskets, שתי מגירות אדער צוויי קאסטענעס, שנפלה סאה תרומה איז אריינגעפאלן א סאה תרומה לתוך אחת מהם, ואינו יודע לאיזו מהן נפלה, מעלה זו על זו. רבי שמעון אומר, משום אפילו הן בשתי עיירות, אפילו זענען צוויי שטעטעלעך מעלה זו על זו. משנה י"ג אמר רבי יוסי, מעשה בא לפני רבי עקיבא, ס'איז געווען א מעשה א שאלה צו רבי עקיבא בחמישים אגודות וועגן 50 בינטלעך של ירק פון vegetables, שנפלה אחת מהן, ביי וועלכע איינס פון זיי זענען אריינגעפאלן לתוכן צווישן זיי, און די אריינגעפאלענע בינטעלע גרינצייג איז חציים בתרומה, ואמרתי לפניו, האב איך געזאגט צו אים, זאגט רבי יוסי תעלה, ס'זאל ארויפגיין, און מאכט נישט מיט די גאנצע לא של תרומה תעלה, בחמישים ואחד, אלא שהיו שם מאה ושני חצאים, 102 האלבע. יעצט גיימיר לערנען די גמרא. איך apologize פאר די אומקלארקייט, ס'איז נישט געווען קיין געהעריגע הכנה, איך מיין נישט דא קיין געהעריגע הסברה, אבער ס'איז, מען קען עס זען וואס מען מיינט. אין די עמקות דארף מען אריינגיין אביסל מער צו פארשטיין פונקטליך. זאגט די גמרא, מסכת ברכות דף נ"ד עמוד ב', אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט, שלושה צריכים שומר, דריי סארט מענטשן דארפן האבן שמירה, דארף האבן א שומר. אונז ווייסט מען ווער ווער דארף א שומר, א חתן, יא? נו, ווער דיין שומר? דארף ער האבן א שומר, דארף האבן א גוטן שומר, אמאל קען דער שומר זיין א חרגער, דארף האבן א שומר, איינער וואס זאל זיין גאנצע צייט protect ן און מאכן זיכער אז דער חתן האט אלעס וואס ער דארף האבן, אבער פארוואס דארף מען האבן א שומר? גייט ער אויסרעכענען קודם ווער, ואלו הן, ווער זענען די שומרים? חולה, חתן וכלה. אז ס'דא אזאך ווי מזיקים, די מזיקים ווילן מזיק זיין ווען זיי זעען אז ס'איז דא א vulnerable state of mind, וויל ער מזיק זיין יענעם. ער זעט ווי יענער איז אין א פלאץ ווי מזיקים, זיי זאגן אה יעצט איז א perfect צייט, ער איז א חולה, אה איך וועל מזיק זיין, לאמיר זען, די זעלבע זאך א חתן, מסביר זיין פארוואס. במתניתא תנא, אין די ברייתא האבן מיר געלערנט, חולה, א חולה, א חיה וואס איז א, ווי הייסט עס, א א קימפעטארן? ניין, א חיה איז א יולדת, יא? חתן וכלה, יש אומרים אף אבל אויך, ויש אומרים אף תלמידי חכמים בלילה, ביינאכט איז תלמיד חכם ביינאכט. ואמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט שלושה דברים, ס'דא דריי זאכן, המאריך בהן איינער וואס איז מאריך אין דעם, מאריכין ימיו ושנותיו של אדם, איז ער מאריך פאר אים די טעג און די יארן פון די מענטש. המאריך בתפלתו איינער וואס דאווענט לענגערע תפילה, והמאריך על שולחנו, דאס האט מען געלערנט אין די זוהר פאריגע וואך, געדענקסט? דאס מאכט עס גוט אין שבת, יא? אז מען מאכט ביים טיש, מען מאכט א לאנגע טיש, מען זאל עסן, כדי ארעמע לייט זאלן קענען עסן. וואס? זוהר. איינע פון די 10 זאכן, דאס מאכט גוט, יא? דאס איז פאריגע וואך אין די זוהר, אין די חק. דאס איז די גמרא. אפילו אין די נגלה פארציילט מען די סוד. אז מאריך, המאריך בתפלתו, והמאריך על שולחנו, והמאריך בבית הכסא, go figure. so גייט יעצט דא מסביר זיין פארוואס פשט? קודם כל זאגט אזוי, המאריך בתפלתו מעלתו, איז דען דאס א מעלה אז איינער וואס דאווענט לאנג? ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רבי חייא בר אבא האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן אז כל המאריך בתפלתו, און ווער ס'איז מאריך ער מאכט א לאנגע תפילה, און מעיין בה סוף, און מעיין בה, און ער קוקט אריין צו איז די תפילה מקוים געווארן, ער זאגט, האט איך געדאווענט א מורא'דיגע לאנגע שמונה עשרה, איך האב געדאווענט אזוי שטארק אויף דעם, און קוק וואס איז נישט מקוים געווארן, או, אזא איינער סוף בא לידי כאב לב, צום סוף וועט ער צוקומען צו הארץ ווייטאג. וואס זיין בקשה איז נישט געווארן פארענטפערט, שנאמר וואס עס שטייט, תוחלת ממשכה מחלה לב, אז דאס האבן לאנגע תפילות וועט עס ברענגען צו צו קראנקהייט אין הארץ. ואמר רבי יצחק, און רבי יצחק האט געזאגט שלושה דברים מזכירים עוונותיו של אדם, דריי זאכן זענען מזכיר די זינד פון א מענטש, וואס טייטש די זינד פון א מענטש קענען קומען דא אלס א אלס א מזיק, ואלו הן, קיר נטוי, א וואנט וואס איז שיף, עס שטייט אזוי ביים איינפאלן, ועיון תפילה, איינער וואס איז מעיין אין תפילה, און ער קוקט טאקע צו זיין תפילה גייט אים געהעלפן צו נישט, צו ס'גייט אים, ס'איז געלונגען זיינע לאנגע תפילות, און מוציא דין החבירו לשמים, און איינער וואס האלט אין איין זאגן אז דער אייבערשטער זאל באשטראפן יענעם זיין חבר וואס האט אים בא'עוול'ט, יא? איינער, ווייל מ'גייט גלייך און מ'גייט מ'גייט זאגן אהא, לאמיך הערן ווער זאגט עס, לאמיך check ן דיין file א רגע, וואס זאגסט זאגסט מיר יענעם באשטראפן, okay דו האלטסט מ'דארף באשטראפן אזא איינעם, לאמיר זען, לאמיך check ן דא. איז דאך א מורא'דיגע שווערע קשיא יעצט, וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז לאנגע דאווענען איז איז א גוטע זאך, ס'איז אזא מעלה, אז עס איז אויסגערעכנט מיט מאריך ימים ושנותיו, און דא זע איך אז פארקערט, לאנגע דאווענען איז א איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, לא קשיא, עס איז נישט שווער. הא דמעיין בה, דא זעט מען אז ער איז טאקע מאריך בשמונה עשרה, אבער פארוואס טויג עס נישט? ווייל דער מענטש ווארט מען זאל אים תיכף ענטפערן זיין בקשה. און הא, דער וואס זאגט אז מאריך בתפילותיו, אז מען איז מאריך ימיו, איז נישט ער טוט עס נישט ווייל ער וויל מעיין זיין און test ן דעם אייבערשטן, דלא מעיין בה, און אויב איז ער, און ממילא, ער בעט זיך סתם, ער וויל לאנגע תפילות, דער אייבערשטער זאל אים העלפן אויף אלע זאכן, און אזא איינער באקומט אריכות ימים ושנים. והיכי עביד, און ווי אזוי טוט ער, און ווי אזוי טוט ער, דמפיש ברחמי, ער איז שטארק מתפלל, ער ווארט נישט אז די בקשה זאל תיכף ערפילט ווערן, ער דאווענט נאר לאנג, ער דאווענט שטארק. אויבן האט מען געלערנט נאך א זאך, א וואס גייט ברענגען אריכות ימים ושנים, המאריך על שלחנו, איינער וואס זיצט לאנג ביים טיש ביי די סעודה, פארוואס? די טעם איז, דילמא אתי עניא, ווייל טאמער וועט אנקומען אריינקומען אן ארעמאן, ויהיב ליה וועט ער אים געבן צו עסן, זאל ער זיך נישט דארפן יאגן יעצט, ווייל מען גייט שוין אויפרוימען, ער איז נאך לאנג, הייבט אן כל מקדש שבי קרבי, א לאנגע זמירות, אזוי קען יענער עסן, ברענגען נאך די קאטשעניו, אלעס געהעריג איז נארמאל. ויהיב ליה זאל געבן, דכתיב וואס שטייט המזבח עץ שלש אמות גבוה, די מזבח איז געווען פון האלץ דריי איילן הויך כתיב, און דארט אין פסוק שטייט ווייטער וידבר אלי, און דער מלאך האט גערעדט צו מיך, דאס איז יחזקאל הנביא זאגט דארטן, זה השולחן אשר לפני ה', דאס איז דער טיש פארן אייבערשטן, איז שווער, פתח במזבח וסיים בשולחן, ער הייבט אן צו רעדן וועגן דעם מזבח, און דארטן ווייטער רעדט ער וועגן א טיש. רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו, ביידע סיי רבי יוחנן סיי רבי אלעזר זאגן אז כל זמן שבית המקדש קיים, ווען דער בית המקדש איז געשטאנען מזבח מכפר על ישראל, טאמער האט מען געדארפט האבן א כפרה האט מען געברענגט קרבנות אויפן מזבח, ועכשיו וואס אונז האבן נישט קיין מזבח, שלחנו של אדם מכפר עליו, דורך דעם וואס מען געבט צו ארעמע לייט צו צו ביים טיש, איז ביי דעם טיש קען מען דורך דעם וואס מען העלפט א צווייטן, וואס מען געבט צו איינעם צו עסן, קען מען באקומען די כפרה מכפר. וועגן דעם טאקע ווען איינער שטייט אויפן טיש זאגט מען א מזבח א מזבח, פארוואס? ווייל טאקע דער טיש איז ממש ווי א מזבח, וואס איז א מזבח? מזבח איז א פלאץ ווי אויף דעם טוט זיך אפ כפרת עוונות, so ווען איינער געבט עסן פאר א צווייטע איד, און עס מיינט צו זאגן אז ער שטעלט דעם טיש, וואס דער טיש וואלט געווען עכט נאר זיין עסן, נאר פאר זיך, און ער געבט פאר א צווייטן, דאס מיינט צו זאגן ער געבט אוועק פון זיך, אזוי ווי א קרבן, וואס איז געווען א קרבן? אדם כי יקריב מכם, ער נעמט פון זיין backyard א לעמעלע, ס'איז עכט מיינס, כ'וועל דארפן מאכן מיין אייגענע steak, און ער געבט עס אוועק פאר עפעס העכערס. so ווען די זעלבע זאך ווען ס'איז מיין steak, מיין meat board, כ'האב עס געקויפט פאר מיך, און כ'געב אוועק אז אנדערע זאלן האבן, דאס מיינט צו זאגן מ'געבט פון זיך, דאס איז א קרבן, מ'ווערט אזוי נענטער, וויאזוי בין איך א קרבן קרוב, וויאזוי ווער איך נאנט צום אייבערשטן, דורך געבן פאר א צווייטן, דער אייבערשטער איז דאך א געבער פאר א צווייטער, און אז אונז טוען מיר די זעלבע זאך, ווערן מיר אונז נאנט צום אייבערשטן, זענען מיר נענטער צום אייבערשטן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת מקץ גיימיר יעצט לערנען, דף ריש בית עמוד א', און דא גיימיר אויסרעכענען א אינטערעסאנטע זאך, אז א מענטש זאל אייביג זען אז ס'איז א constant war, אונז האמיר אייביג מלחמות מיט אונז האמיר א יצר טוב, און אונז האמיר א יצר הרע, און די יצר הרע איז א professional, און ער קומט שוין אן דא און ער האט אלע מיני וועגן וויאזוי ער קען אונז אריינדרייען אלע זאכן. so דארף מען זען, אונז האבן דאך צוויי מלכים, די יצר טוב און די יצר הרע, דארף מען אייביג אנרייצן די יצר טוב זאל זיין on board, ווי אזוי זאל זיין on his game, זאל אייביג קענען fight ן מיט די יצר הרע, אז מען זאל מען זאל קענען קאנטראלן, so אויב לאזט מען די יצר הרע זיך קאנטראלן, דעמאלטס פאלט מען אוועק און נעבעך מען פאלט, אבער טאמער מען האט די מיליטער א גאנצע צייט די eyes open, די יצר טוב, דו ווייסט א גאנצע צייט די יצר הרע קען אנקומען any רגע, און ער איז גרייט פאר די fight, דעמאלטס קען מען זיין סאך safer. און ער גייט אויסרעכענען דא אז ס'איז דא מדריגות, אויב זעט מען אז ס'ארבעט נישט דאס, doesn't work, איז דא זאכן וואס די אייבערשטער האט באשאפן פאר אונז, און געגעבן פאר אונז tools וויאזוי אונז קען מען ווערן fight ן דעם יצר הרע, און ער גייט עס אויסרעכענען יעצט דא. תנן, מיר האבן געלערנט, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. אלעמאל זאל ער קענען, זאל ער משתדל זיין אז די יצר טוב זאל זיך רייצן, זאל זיך fight ן קעגן די יצר הרע, וישתדל על בתריה, אז די יצר הרע זאל אוועקגיין פון אים. איז אזוי, אי אזל מיניה, אויב ער איז גלייך אוועקגעגאנגען, יא, איז דאך גוט. ואי לאו, און אויב נישט, וואס זאל מען טון יעצט? איך האב דאך שוין געבעטן מיין יצר טוב זאל fight ן, ער איז פארפאלן אונטער ארבעט, ער האט נישט די כוחות זיך צו fight ן, די יצר הרע איז צו שטארק. אה, האט די אייבערשטער געשיקט א מורא'דיגע זאך, השתדל באורייתא. יא, בראתי, וויאזוי שטייט בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. אדער אם משכהו מנוול זה, משכהו לבית מדרש. יעצט fight דו מיט מיך, לאמיר זען. דא, מיטן תורה. די תורה איז אזא powerful זאך, אז ס'איז נאך שטערקער אפילו ווי די יצר טוב. די תורה קומט אריין מיט א פייער און זאגט וואס? מינא אש דאסא, איך בין ממש גרייט, איך הער נישט. so דהא לית לך מילה דתברא יצר הרע, ס'איז נישט דא א זאך וואס קען אזוי שטארק צוברעכן די יצר הרע אלא אורייתא ווי די תורה אליינס. און זייער זייער אסאך מענטשן האבן מיך פארציילט טאקע דאס, מענטשן וואס האבן גע struggle ט מיט אסאך מינע שוועריקייטן, איינמאל מ'האט אנגעצויגן חק מיט א קביעות, ס'האט זיי געגעבן אזויפיל power און energy, אז די אלע אמאליגע געוואוינהייט נסיונות וואס ער האט געהאט, געווענליך געוואוינהייט, ס'איז געווען אזוי א, ס'איז געווען א standard, אזוי ווי ס'איז געווען אזוי ווי א, ווי הייסט עס, addiction, אבער standard, ס'איז געווען אזוי ווי routines, routines, דאס איז די ווארט, routine habits, bad habits, איז עס ממש, ער פלעגט fight ן די ערגסטע שווערסטע אופנים אמאל, איינמאל האט ער אנגעהויבן צו לערנען חק האט עס אריינגעלייגט אין זיין structure, ס'איז plain ס'איז dissolved געווארן, ס'איז unbelievable. so איז אזוי, אלא דאס איז שטייט דא קלאר, אלא אורייתא די תורה האט אזא שטארקע power אין דעם. אזוי ווי א spice, נעמסט א spice און לייגסט עס אריין אין א פלאץ, ס'קען dissolve ן אנדערע זאכן. נעמסט א, אסאך מאל זעט מען אזעלכע מינע זאכן, לייגסט אריין אביסל פון דעם, עס נעמט אוועק די ביטערקייט. לייגסט אריין אביסל פון דעם, עס איז די chemical זאך וואס גייט אריין, עס dissolve ט די אנדערע ביטערקייטן. אי אזל מוטב. אויב דאס ארבעט איז זיכער גוט. אבער וואס טאר מען נישט? ואי לאו. אמאל איז דא אזא מין powerful יצר הרע, וואס אפילו ער קען זיך אן עצה געבן מיטן תורה אויך, וואס טוט מען אזאנס? הא? ידכר ליה יום למיתה. זאלסטו דערמאנען פאר דעם יצר הרע דעם יום המיתה, בגין לתברא ליה כדי אים צו צוברעכן. אויף דעם פרעגט דער זוהר הקדוש, הכא אית לאסתכלא, אויף דעם דארף מען זיך מתבונן זיין דא, וואס האסטו דא געזאגט? אז וואס? אים צוברעכן דעם יצר הרע? דהא דא הוא יצר הרע ודא הוא מלאך המוות, אונז ווייס מיר דאך אז דער יצר הרע איז אותו איז עזות, ער איז דאך דער זעלבער. היינו הך, די יצר הרע, די יצר, איך גיי איך גיי אים דערשרעקן? די גאנצע סיבה פארוואס ער וויל מיך מאכן זינדיגן, ער וויל מיך טאקע אוועקנעמען, ער וויל מיך אוועקהרג'נען. וכי מלאך המוות מדבר מקמי יומא דמיתה? דער מלאך המוות גייט ווערן צעבראכן וועגן די יום המיתה? והוא איכא תולע דבי נש הוה, ער איז דאך נאר busy צו טון זאכן כדי צו הרג'נען א מענטש. ואשתמע דחדוה היא דיליה, און אונז פארשטייען מיר אז דאס אויך איז א שמחה פאר אים דאס אז מען קען צוברענגען א מענטש צום טויט, ובגין כך אסתליין לון לבני נשא תדיר, און וועגן דעם טאקע רעדט ער צו אייביג צו מענטשן זאלן זינדיגן, בגילין להמשיך לון לדא, כדי זיי צוצוברענגען צו דעם יום המיתה. דו ווילסט אים דערשרעקן דורך די יום המיתה? זאגט ער ניין, אלא ודאי מה דאיתמר, וואס מיינט צו זאגן נישט צו דערשרעקן דעם יצר הרע, אלא ידכר ליה בר נש, דער מענטש זאל זיך אליינס דערמאנען, ההוא יומא דמיתה, די טאג פון יום המיתה. אז ער זאל זיך דערמאנען דעם טאג וואס די יום המיתה, מען גייט אים פרעגן דארטן אלע שאלות וואס מען גייט אראפקומען אויף יענע וועלט. לחיים, גייט אים פרעגן די אלע שאלות אויף יענע וועלט, וועט אים כאפן א פחד און כאפן א ציטער, און פרעגן, קבעת עתים לתורה? איך האב נישט, אבער איינער וואס מאכט יעדן טאג א קביעות און ער ווייסט, זאגט ער יא קבעת, יא, גלייבסט נישט? check מיין history, קוק אן. so אז א מענטש לייגט זיך אריין אין קביעות א זאך, איז במילא וואס געשענט איז, אז די פחד גייט אוועקגיין פון אים, אזוי ווי מיר זעען יעצט דא. דא יום ודהכי בגין דמטבע ליבא דבר נש, אז דער מענטש ווען דערמאנט זיך די יום המיתה און ער ווייסט אז ער קומט פון ווי זיין history קומט ביז יעצט, דעמאלטס גייט אים עס צוברעכן. דהא יצר הרע לא שריא אלא באתר דאשתכח חדוה דחמרא וגסיסא דרוחא. ס'איז דא צוויי מיני פריידס, ס'איז דא א פרייד ווען א מענטש האט תורת משמחי לב, וויאזוי שטייט? תורת השם תמימה משיבת נפש, און דא נאך עפעס משמחי לב. איי דאס איז פקידי השם ישרים משמחי לב, יא. so די תורה קען מאכן זייער זאך פרייליך, דאס איז א עכטע פרייליכקייט. נאכדעם איז דא א אנדערע מין פרייליכקייט, וואס מען גיבט זיך א טרינק אן, אדער עס איז numbing cream ווי מען רופט עס, אדער מען כאפט א מען כאפט א אנדערע עבודות וואס ברענגט אוועק א מענטש אין א אנדערע מין עבודה, so טאמער איינער גייט אריין אין די אנדערע מין חדוות'ס, די יצר הרע פילט זיך זייער comfortable דארטן. אזוי שטייט דא יצר הרע לא שריא אלא באתר דאשתכח חדוה דחמרא וגסיסא דרוחא, א מענטש פילט זיך זייער באגרויסט און זייער דאס, אזא איינער דארטן טרעפט זיך טרעפט זיך די יצר הרע. וכד אשכח רוח תבירא, אבער א מענטש טרעפט זיך מיט א צובראכן הארץ, כדין אתפריש מיניה, גייט ער אוועק פון דארטן, נישט depression חס ושלום, עס איז נאך ערגער. רעדט סתם פון אביסל humbleness וואס צובראכן, ולא שרי בהדיה און דארטן רוהט נישט די יצר הרע. און בגין כך בעי לאדכר ליום דמיתה, מען דערמאנט זיך די יום המיתה וידבר גופו, און זיין גוף ווערט אזוי ווי צובראכן, ויהי אזל לה, דעמאלטס די יצר הרע גייט אוועק, זאגט okay אים דארף איך נישט, איך מיך אוועקגיין פון דא. תא חזי קומען זיי. יצר טוב בעי חדוה דאורייתא, די יצר טוב האט אויך ליב happiness, אבער דאס איז חדוה דאורייתא, אזוי האט מען פריער גערעדט, איינער וואס פילט נאכן לערנען מיט חכימא אה, ס'איז א happiness, דעמאלטס די יצר טוב זאגט קום כאפ מיך אן איך בין מיט דיר א גאנצן צייט, איך פיל מיט דיך comfortable. ויצר הרע, די יצר הרע איז חדוה דחמרא ונאופין וגסיסא דרוחא, ער האט ליב די אנדערע מינע, די פאלשע happiness, די happiness וואס איז מען טרינקט זיך אן און מען גייט מען גייט מיט א אנדערע מין high, די אנדערע מין high דארט געפינט זיך די יצר הרע זייער comfortable, קום קום כאפ מיך אן לאמיך לאמיר דיך געבן א tour לאמיר דיך ארום נעמען דא. בגין כך בעי בר נש לארגזיה תדיר בההוא יומא רבא, און אים דארף מען אייביג אנרייצן אויף דעם יומא רבא וואס דאס וועלכע די גרויסן טאג, יומא דדינא די יום הדין, יומא דחשבון די יום חשבון די דין וחשבון וואס ער וועט מוזן אפגעבן דין וחשבון. דלית ליה לבר נש לאגוני ליה אלא עובדא דכשרן, דער דעמאלטס וועט ער נישט קענען זיך מגין זיין נאר אויף די גוטע מעשים וואס ער האט געטון, דאיהו עביד בהאי עלמא וואס ער האט געטון אויף דער וועלט, בגין דאגוני ליה בהאי שעתא, וואס דאס זאל אים קענען מגין זיין אין יענעם צייט. דא חזירן קומען זיי, אזוי ווי נאך א ראיה, א ראיה צו אזא מין זאך, אז א אז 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 א פחד וואס קען אוועקפאלן ווען איינער וואס האט געזינדיגט, דאס איז ביי יוסף הצדיק און די שבטים, וואס די שבטים זענען געווען גרויסע גיבורים, און זיי האבן נישט געדארפט ווען בעצם מורא האבן פון קיינעם, און דאך שטייט דארטן אז וואס? ויראו האנשים, די מענטשן, די ברידערס פון יוסף האבן זייער זיך דערשראקן און מורא געהאט, כי הביאו בית יוסף, זיי זענען אריינגעקומען דארטן די צווייטע מאל אין מצרים, זענען זיי אריינגעקומען דארט אין די הויז פון יוסף. פרעגט ער אים, מאי כולהו הוו גיבורין כולהו תקיפין, מה דאך די שבטים זענען אלע געווען גרויסע גיבורים, אלע זענען געווען גרויסע שטארקע חברה, וחד עולימא דאייתי לן לביתא דיוסף, א קליינטשיגע יונגע טראטשאק דארטן וואס איז געווען א משמש דארטן פון יוסף, האט געזאגט קום אריין, אריין צום מלך, האט זיי געכאפט אזא מין פחד, וואס האבן זיי מורא געהאט? דחלי, זיי האבן געציטערט, כד ייתי קודשא בריך הוא למסבר ליה לדינא, קענסט דיך פארשטעלן, נישט א קליינטשיגער גאבעלע פון פרעה, פון יוסף, ווען דער אייבערשטער אליינס וועט אריינרופן און ארויפרופן, נו, next, קום אריין דא, הו הו, על אחת כמה וכמה וואס פאר א פחד וועט זיין. so וואס דארף מען טון? מען דארף סתם plain ציטערן די גאנצע צייט? בגין כך, בעי לבר נש לאזדהרא בהאי עלמא, וועגן דעם דארף א מענטש זיך זיין באווארנט אויף דער וועלט, לאתתקפא ביה בקודשא בריך הוא, זיך זיך זייער שטארק מחזק זיין און שטארקן מיטן אייבערשטן, וישב ביה רחציניה, און ער זאל אריינלייגן אזא בטחון אינעם אייבערשטן, דאף אגב דחטי, אפילו א מענטש וואס האט דאך שוין געזינדיגט, אונז אלע האבן דאך אזויפיל זינד, און מען טראכט אוי רבונו של עולם, אבער אויב ס'איז אזא מין פחד, כאפ איך טאקע אן א געפערליכע פחד יעצט, וואס קען מען טון? איך בין א פארלוירענער, איך הייב אן צו קוקן אויף מיין history און איך גיי oh my god, רבונו של עולם, וויאזוי גיי איך דאס קענען אפילו אדורכטראגן? אה, אויף דעם זאגט דער אייבערשטער, כי ימינך אלקי שבים, דער אייבערשטער האט אויסגעשטרעקט זיין הענט אלעמאל, אז מען קען תשובה טון, אי ידיר מיניה בתיובתא שלימתא, דאף אגב דחטי כאטשיג מען האט שוין געזינדיגט, טאמער אבער מען גייט און מען וויל תשובה טון מיט א תשובה שלימה, הוא תקיף הוא, איז דער אייבערשטער נאך שטערקער ווי אלעם, דער אייבערשטער איז נאך אזוי שטארק אז ער קען זיך, ער דערשרעקט זיך נישט פון אלע עבירות, ער דערשרעקט זיך נישט פון אלע דיינע histories, אזוי דו האסט תשובה געטון, און ממילא ביסטו clean, און דו האסט גארנישט וואס מורא צו האבן. און במילא ווי ס'טאקע ביי טאקע ווי איז אזוי שטארק ווי ס'טאקע ביי קודשא בריך הוא, די אייבערשטער לייגט אים אריין אזא שטארקייט כאילו לא חטא, כאילו וואלט קיינמאל נישט געזינדיגט, כאטשיג ער ווייסט יא, איך איך לייקן עס נישט, איך ווייס מיינע עבירות, איך ווייס וואס איך האב געטון, איך האב מיך מתוודה געווען אלע מיינע עבירות, און איך טו תשובה, זאגט מען אים נישט אה דו האסט א record שוין, און במילא דיך קען דו דו ביסט אויף צרות. ניין, האסט תשובה געטון איז כאילו לא חטא, כאילו האסט קיינמאל נישט געזינדיגט. דהא שבטן בגין דחטו על גניבת יוסף, פארוואס האבן די פארוואס האבן זיי געציטערט? ווייל זיי האבן דאך געהאט א חטא, זיי האבן דאך גע'גנב'עט דעם יוסף דעמאלטס, הוה דחלן האבן זיי געהאט א פחד. דאילמלא לא חטו, אויב וואלטן זיי קיינמאל נישט געזינדיגט פאר דעם, לא הוה דחלן כלל, וואלט זיי זיך נישט דערשראקן פון דעם אלימתא וואס קומט און זאגט קום אריין ברענג אריין. בגין דחובא דבר נש מתאוון ליבא, ווייל די עבירות פון א מענטש דאס צוברעכט א הארץ, ולית ליה חיילא כלל. און ווייל אויב האט ער נישט געזינדיגט, און ער האט נישט קיין כח בכלל צו מתגבר זיין אויפן יצר הרע. מאי טעמא? דההוא יצר הטוב אתבר עמיה, ווייל דער יצר הטוב ווערט צובראכן מיט אים, ולית ליה חילא לאתכפיא עלייהו, און האט נישט קיין כח צו מתחזק זיין אויף יצר הרע, ווייל דא כתיב דא שטייט, דארטן שטייט ביי די ווען מען האט גערופן מען זאל קומען דארט מלחמה האלטן, האט מען אויסגערעכנט אפאר זאכן, אז ווער ס'איז דעמאלטס דאס און דאס, זאל נישט קומען, האט מען אויסגערעכנט מי האיש הירא ורך הלבב, וואס הייסט האט מורא? הירא מחוב דבידו, האט מורא פון זיינע עבירות, ער ווייסט זיינע עבירות, ער קען זיין history, און ממילא האט ער מורא אז איינער זאל זיך האלטן אינדערהיים, ווייל ער איז גערעכט, ער דארף טאקע מורא האבן. דאינון תבירי דליבא דבר נש, וואס דאס צוברעכט א הארץ פון א מענטש. דאס איז איינע פון די תיקונים, מענטשן וואס האבן phobias און fears, איז ווען מען הייבט אן צוריק צו טראכטן, מען גייט, אה, אפשר האב איך מורא ווייל, אה, איך האב מורא אז די אייבערשטער גייט מיך באשטראפן וועגן איך האב עבירות, און איך האב מורא וועגן דעם וויל איך נישט ארויף גיין אויפן plane, וועגן דעם ציטער איך פון די phobia און פון דעם יענץ, ווייל איך ווייס מיין history און איך האב מורא אז די אייבערשטער גייט מיך וועלן באשטראפן דא. אה, so וואס דארף מען טון? אז מען טוט תשובה, און אז מען טוט תשובה דעמאלטס דורך דעם קומט מען צו אז ס'איז נישטא קיין שום פחד, מען האט גארנישט וואס מורא צו האבן, אז איינער וואס האט נישט קיין עבירות קען אריינגיין מיט א. יעצט גיימיר לערנען רמב ם הלכות ברכות. כל העונה אמן, אז מען ענטפערט אמן, דאס איז א גרויסע זאך מיט ענטפערן אמן, אבער מען דארף וויסן אז ס'איז דא אפאר מיני אמן'ס, לא יענה, זאל נישט זאגן לא אמן חטיפה, ס'איז א אפגעכאפטע אמן, ולא אמן קטיפה, א אפגעהאקטע אמן. ס'האט פארפעלט איינע פון די אותיות פון אמן, מיין, מיין, יא, איך מיין אזוי יא, ולא אמן קצרה, א קורצע אמן, ס'זאל נישט אויסזען ווי אויף אים ווי א לאסט אזוי, ולא ארוכה, און נישט קיין אויסציענדע ווארט אמן, צו לאנג אמן, אלא אמן בינונית, זאל וויסן פונקטליך זיי אזוי, וואס די שיעור? די שיעור איז אזוי לאנג ווי מ'זאגט די ווארט וואס איז ראשי תיבות אמן, אל מלך נאמן, אמן. אזוי לאנג ווי ס'נעמט. ולא יגביה קולו יותר מן המברך, ער זאל נישט שרייען העכער ווי דער וואס מאכט די ברכה. וכל מי שלא שמע את הברכה, שיהא חייב בה, דער וואס האט נישט געהערט די גאנצע ברכה, ער וויל יוצא זיין פון די ברכה דורכ'ן הערן, אבער ער האט נישט געהערט די גאנצע ברכה פון אנהייב ביזן סוף, לא יענה אמן בכלל העונים. זאל ער בכלל נישט ענטפערן. אינטערעסאנט וועגן דעם טאקע, ווען איך מאך הבדלה, נעכטן האט מען אויך געהערט בערי וועבער ווען ער האט געמאכט הבדלה, האט ער, ווען עס קומט די עיקר ברכה פון הבדלה, זאל מען נישט מאכן פון א mic אדער פון א דאס, מען זאל עס מאכן מען זאל עס הערן קלאר פון אנהויב ביזן סוף, ווייל א mic איז שוין דא א delay, ער הערט עס נישט עכט, ער הערט א recording פון עס בעצם. so וועגן דעם איז דא, מ'איז נאר מקפיד אויף דעם, אז מ'מאכט די ברכה וואס מ'דארף מוציא זיין דעם עולם, דעמאלטס נעמט מען אוועק די mic און מ'זאגט עס הויך פון אנהויב ביזן סוף, און דעמאלטס זינגט מען נישט צופיל ווייל מ'וויל מ'זאל הערן די גאנצע ברכה. מ'קען זינגען פארדעם, מ'קען זינגען נאכדעם. סעיף ב', כל המברך ברכה שאינה צריכה, א מענטש וואס האט א ברכה וואס ער דארף נישט זאגן, הרי זה נושא שם שמים לשווא, דאס איז א ברכה לבטלה. וראי' כנשבע לשווא, ס'איז כאילו ווען מ'שווערט פאלש, ואסור לענות אחריו אמן, ער קען נישט ענטפערן אמן נאכדעם. התינוקות מלמדין אותן ברכות כתיקונן, מ'מעג לערנען פאר די קליינע קינדער די ברכות אזוי ווי מ'דארף עס זאגן, ואף על פי שאין מברכין לבטלה בשעת לימוד, כאטש עס קוקט אויס ווי מ'זאגט עס ס'איז כאילו ברכות לבטלה, אבער בשעת ער לערנט עס, הרי זה מותר מעג מען עס טון, ווייל מ'לערנט זיך אויס אין דעם. און ס'הייסט נישט קיין ברכה וואס מ'דארף נישט. ואין עונין אחריהן אמן, און טאקע וועגן דעם ענטפערט מען נישט קיין אמן אויף דעם, ועונין אחריהן אמן, איינער וואס האט יא געענטפערט אמן אויף דעם כדי יוצא צו זיין, לא יצא, האט ער נישט יוצא געווען ידי חובתו. זאגט דער מוסר אין ספר חסידים סימן קע"ג, כלל גדול ותקנה לשלושה יצרים, מ'האט גערעדט פאריגע וואך וועגן אז די אייבערשטער עס איז דא דריי יצר הרע'ס וואס א מענטש מוטשעט זיך ארום מיט דעם, עס איז דא א גרויסע כלל און א הילף וויאזוי מען קען ווערן באפרייט פון די דריי יצר הרע'ס, להיות בעיר אחרת רחוק משם, די עצה איז זאל אוועקגיין אין א אנדערע שטאט ווייט פון די פלאץ ווי די נסיון געפינט זיך, שאין שיירות מציאות לבא משם, עס קומען נישט צו פארן קיין מענטשן פון איר שטאט צו זיין שטאט, וועט ער מיט די צייט פארגעסן פון איר. ותקנה ראיה און א העלפט קעגן די יצר הרע וואס רעדט אים צו צו קוקן אויף פרויען, אל יהא מצוי אצל נשים, געפינט זיך נישט צווישן פרויען, וירחק הליכות מהם, walk נישט אפילו אין יענע געגנט, ויעצור רוחם לראות כשנצלו, ווען ס'איז נישט אין front פון דיך איז די נסיון נישט קיין שטארקע זאך, איז גיי אוועק פון דעם. ויעצור רוחם לראות כשנצלו, ווען פרויען שטייען לעבן דעם, זאל זיך איינהאלטן און נישט קוקן אויף זיי, כי העיקר מניחן מפני הבישה, די עיקר זאך גיי צו גיין צו גיין נאנט צו די פרויען און רעדן מיט זיי, להתקרב אליהן לדבר אותן דברים. אז דאס דאס קען צוקומען צו די די גרויסע זאך אבריה, אבער זען און קוקן פרויען שאחרים עושים רגילים בנשים, וואס דאס טוען אנדערע מענטשן אויך זענען געוואוינט צו זיין מיט פרויען אינאיינעם, מזה יצא רוחו פון דעם זאל ער זיך איינהאלטן זיין תאווה. כל עבירה ועבירה שתבא לידו, און יעדע עבירה וואס קומט צו אים, וואס קומען צו אים ער זאל עס טון, יחשוב זאל ער טראכטן אם היו גוזרים עליו גזירה, אויב וואלט מען גוזר געווען ער זאל טון די עבירה היה נהרג על קידוש השם, וואלט ער דאך אוודאי געלאזט הרג'ן אויף קידוש השם כדי צו הייליגן דעם נאמען פונעם אייבערשטן, און נישט געטון די עבירה. ויאמר ער זאל זאגן צו זיך אליין זה הדבר קשה יותר שלא יוכל לעמוד בו, מה דאך אויב מען וואלט ווען גוזר געווען אויף מיר צו טון אן עבירה, וואס דאס איז א שווערע זאך, און מעגליך איך וואלט נישט געקענט ביישטיין איך זאל עס נישט טון, פון דעסטוועגן וואלט איך זיך געשטארקט און איך וואלט געווען גרייט זיך אריינצואווארפן אין פייער, אזוי ווי ר' מיילעך זאגט מען זאל האבן א פייער front פון זיך און זיך imagine איך וואלט מיר אריינגעטאנצט אין פייער פאר דעם, פארן אייבערשטנ'ס וועגן, יא, אבער אזוי, ס'איז נישטא קיין פייער יעצט דא, ס'איז נישטא קיין שום danger, איז כל שכן זה הקל, שלעכט, עס איז מיר אסאך גרינגער יעצט, און זינדיג נישט, just walk away, ווייל הרהור אשה העלפט קעגן די יצר הרע וואס ברענגט אים טראכטן וועגן א פרוי, בעת שבא להרהר על אשה בתפילה, אויב עס קומט אים צו טראכטן אינמיטן ווען ער האלט מיטן דאווענען, יתקע גודלי אצבעותיו ורגליו בארץ, זאל אריינשטעקן די גראבע פינגער פון זיינע פיס אין די ערד, ויתלה גופו עליהן, און ער זאל ער זאל שטיין, ער זאל, איך מיין עס איז אזוי ווי א אויף די toes שטייט מען אזוי. ווי ס'איז געווען, ולא יסמוך ידיו לכותל, זאל זיך נישט אנלאנען מיט זיין הענט, זאל לאזן די גאנצע power גיין אויף די גראבע פינגער, וזה הדבר מבטלם ווען עס distract אים, כל מיני הרהורים, אלע שלעכטע הרהורים. ר' נחמן זאגט אייביג, אז א מענטש קען נאר טראכטן איין מחשבה, איז ווען ער איז stuck מיט איין מחשבה, און ער טראכט איך וויל נישט טראכטן פון דעם, ער טראכט נאך אלץ פון די מחשבה, טראכט פון עפעס אנדערש אינגאנצן, און עס ווערן distracted, ביסטו שוין נישט מער דארטן. so פיל עס אן דעם shelf מיט א נייע זאך, איך מיין עס איז נישטא מער. so גיי יעצט מיט די מיט די קני, מיט די פיס, out פון דא. ואם ישב ואינו יכול לעמוד מפני אדם, אויב ס'איז אנגעקומען א שלעכטע מחשבה און ער קען זיך נישט אויפשטעלן אויף די גראבע פינגערס, דעמאלט ינעץ גודלו בחוזק בארץ, זאל ער זיצנדיג אריינשטעקן מיט כח די גראבע פינגער פון די פיס אין די ערד, ועל יצר שלישי, שוין, דאס איז איין עצה. ועל יצר שלישי ועצה קעגן די דריטע יצר הרע, אהבת לבו ואוהב אשה ביותר, ווען ער האט שטארק ליב א פרוי ואינו חושב באשה אחרת, אזוי ווייט אז ער טראכט נישט וועגן א אנדערע פרוי ולא באהבת בנים ובנות, און נישט וועגן די ליבשאפט צו זיינע אייגענע קינדער, ובעבור אהבת האשה הזאת, און צוליב די ליבשאפט וואס ער האט צו די פרוי תקנתו, לצאת מן המדינה ההיא, איז זיין הילף ער זאל זיך ארויסציען פון דעם לאנד אין א אנדערע לאנד. ער זאל זיין אזוי ווייט פון איר, וועט אים מיט די צייט פארגעסן, ואם עבירה באה לידו, אויב עס איז אים אונטערגעקומען און ער קען יא געשטרויכלט ווערן מיט די עבירה, יתפלל עליה בכל ליבו, זאל ער באלד בעטן און מתפלל זיין צום אייבערשטן, ער זאל אים היטן, שלא ליכשל בה, פשוט זאל מען רעדן צום אייבערשטן און זאגן, באשעפער איך קען נישט מער, איך בעט דיך העלף מיך, שלא יסיר רשעה אדם מתפלל עליהם. נארמאל דאך ביי א מענטש קומט יסורים אויף א קורצע וועלט, אפילו יסורים זענען אויף א קורצע צייט, העט ער מתפלל זיין, א יסורי עולם שלהן אין סוף ואין חקר, איז כל שכן שיבכה זאל ער וויינען ויתפלל מאוד אליהם זאל מתפלל זיין צום אייבערשטן, ואם אמר בדבר, און אויב און אויך אויב ער איז יא בייגעשטאנען קעגן די עבירה און האט די עבירה נישט געטון, א יחזיר טובה לעצמו. זאל זיך נישט גרויס האלטן, לומר כמה אני צדיק שאמרתי בדבר זה, איך ווייס ווי צדיק איך בין, איך האב מיך איינגעהאלטן אין נסיון, אלא נאר וואס דען, יברך הקדוש ברוך הוא, זאל דאנקען דעם אייבערשטן שלא חטא, אז ער האט אים געהאלפן און נישט געזינדיגט, שבידו הלבבות, ווייל אלעס ליגט אין זיין, אלע הערצער ליגט אין די אייבערשטנ'ס, פון די מענטשן ליגן אין זיינע הענט, שנאמר פלגי מים לב מלך ביד השם, וכל אשר יחפץ יעטני, ונאמר שד ואחסר גם אנכי אותך מחטאי לי. זאל מען געהאלפן ווערן אלעס, זאל מען אלע האבן וואס מען דארף האבן גרינגערהייט, ברוך השם לעולם און עולם אמן ו. איך הער נישט, ברוך השם לעולם אמן ו. אמן. שכוח.